Iran, a di ẹdẹ ne ọ tẹ mwẹ ni. Sọ number wẹ. O, wa vbe confirm, ẹ vbe ne ya sọ number wẹ. Ẹdẹ ne ọ tẹ mwẹ ni, e picture ne ọ rre WhatsApp ọghẹ na khin na. Okay, mi ọni. Ẹdẹrriọ, ọ vbe mu ẹre. Ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne ọ tẹ mwẹ ni, ọ change profile ọghe picture ọghẹ, then ọ na, he block me that day. Or he change the picture, ọ na block mwẹ. Ọ kẹ mẹ ya screenshot ẹ da mẹ. Success, mi ọni. Imi ọni yẹn, oyin ro si ye ka ni de mani. Mu ẹyin, ọ yi ọkpa rre evba ni, mu ẹyin, ọ yi ọkpa rre evba. But e picture na rre, ọ rre WhatsApp. Wẹ nọ na. Wẹ nọ nia. Mọ bi gẹni mọ vbe kpẹrẹ ma gba tẹmwẹ na, uwu gua ma na, uwu gua yi na ti mẹ tẹmwẹ na ma mẹ. Ẹ i mẹ mwẹ. Uwu gua ma ni na gba gu ẹ TikTok. I ma tie wẹ vbe owa, e TikTok vbe i ke school dey. Mọ mi jọrọ, uwu gua mi na mu egu na ti mẹ, egu na gha tẹmwẹ ma. Mama, bros mudia, bros mudia. Mama, wa i ta wo wa, the matter wa ta wo wa. Ọkagbẹ, ọkagbẹ, vbe ọ tie mwẹ vbe uwu owa, vbe kha mọ mi jọrọ, na ọ tie mwẹ ghe. Maybe ni mẹ ya gu yẹn gu saga yẹn wẹ, vbe ọ ku ni yẹn mọ mi jọrọ. Ẹ bọ ẹ na do ya mọ mi na mọ hun na wẹ. E TikTok ma yẹn na kpata. Mọ mi jọrọ rẹ ma na, mọ mi jọrọ rẹ ti gha saga bọ ẹ na. Mọ mi jọrọ rẹ ti gha saga bọ ẹ na wẹ, vbe ọ ku ya ni yẹn mọ mi jọrọ rẹ ke bọ ẹ na do mu eji mọ hun, wẹ e TikTok mi ne do ni sa. Sister mẹ. Mummy mudia nẹ, mummy mudia o, mummy o, emwi hia tama wẹ, u tie vbe uwu owa, u tie vbe uwu owa ni, wẹ ne u ta ni. Okay, mudia, okay, mummy mudia, okay, mummy mudia. Vbe ọ tie wẹ ni vbe uwu owa ni, vbe ọ tie wẹ ni vbe uwu owa ni, wẹ te vbe ni ma emwi a na wẹ instrument na hia te de, mummy jọrọ ni hia te de, a ma de wẹ ta ya. Ẹ o, sister, wẹ ni. Estafet dia, wẹ tọ, ni iye ti mẹ vbe uwu owa, ni iye ti mẹ vbe uwu owa. Emwi iye de, iye do, emwi mummy jọrọ ni ta, mi mẹ ta ya ma wa ta iba wa. Wa ta, okay, wa ta, okay. Emwi mummy jọrọ ni wa gba ta ni. Vbe ọ tie vbe uwu owa, doctor one Paris dia wẹ, e mummy jọrọ dia wẹ, imẹ de Estafet dia wẹ, vbe ọ tie vbe uwu owa. Vbe ọ tama mwẹ, emwi ne ọ tama mwẹ, I ta le ya ma mummy jọrọ. De mummy jọrọ wẹ ni, mummy jọrọ wẹ ni tọgbe te dọgbe ta, I ta le ya ma mummy jọrọ. Vbe de ni a wẹ conference call. Mudia, mudia. Ẹghẹ ne nene mwẹ wẹn vbe udu. Ne ọ ya record abẹrẹ, ma na kpe the record vbe WhatsApp. So, mẹ na mu wẹ by the conference group, evba ne uwẹ na ta wẹ, abẹmwẹ, ọ na wẹ ba mẹ, ọ gha bẹmwẹ ne iyẹn mwẹ a. That abẹmwẹ vbe do tie wẹ vbe do a. Ye emwi ne abẹmwẹ do a tama wẹ, abẹmwẹ vbe a ru wẹ na, ma gha bun ne ọ gha ru wẹ. Yes, yes. Tell me the mama me do block ẹ. I na wẹ vbọ sẹ ne uwẹ ma na tama mwẹ. A na miẹn wẹ bọ wa na do a ta. U na wu gha tama mwẹ, u na wẹ I khian judge. I na wa te tama mwẹ na. Thank you. Since then, te ma be ma guan, ma miẹn egbe platform, any platform, ma guan hiehie since they block ẹ, TikTok block ẹ vbe WhatsApp. So then I mean, he do where they joke, ya mo hun na gu ma miẹn na do agbọn do gbe do ane yan ta. For what? Ọ vbe ta na we block yẹn. Sia. Oh yeah, they come. He block ẹ since then because mudia nẹ, hold on, hold on, hold on. Let me tell you now, wẹ, imẹ tọ wẹ na wẹ, uwẹ o, wẹ mẹ, mẹ a ta mẹ emọ mi yore, wẹ uwẹ gha nẹ mẹ wẹ, a te wẹ, a te the instrument mẹ, ọ ye uwẹ do fọ yọ ni mu la. Ẹmwẹ wẹ bọ wẹ lo ni mẹ ni. Mẹ wẹ nẹ kẹrẹ kẹrẹ, mẹ wa ya wu nẹ. Ma wẹ ma gba tẹ ọkpa, wo wa, igho ni ya donate instrument. Uwẹ dọtọ wọn Paris mo bọ kpa. Emọ mi yore na seize, na seize igho kpa ma sọ, but you come and you can emọ mi yore. Sister. Kẹghẹ ne iran de mudia oko, mudia oko, be ne mummy Iyore ma plastic, mu ma conference call ma ya guan. Since then, a de ma wẹ guan mẹ, wẹ mẹ ni platform jia. Ẹ o. Yes or no? You need, yes or no? A tẹ mwẹ ni nẹ. Yes or no? Heavy matter, eh. Ma wẹ ye guan. Ẹ ti block wẹ. After wa re platform, after wa we platform nẹ, a ke ta. Ewu wẹ, mẹ yi ladu khuọn ghe mama ni, ẹmwẹ ne ta eta. Let me tell you, don't change my word. Ekenu ewu wa mu mwẹ a rrie. I will go. Mi na dọlọ igho na dọlọ igho na dọlọ. Ṣe ya o. Awa clear me ya. Ima ba wẹ. Ha? No, guan na ka. Mi ma de ni invite ẹ fún mi. Mama, e mama ga ni abi eva oye ye. De ni invite ẹ ri de ni. Then, ìyẹn ọ nọ mwẹ ghe star na wẹ, ìyẹn wẹ a ma ghi disumẹti mẹ vbe ẹghẹ ni. Mẹ ne tama wẹ, adaje na, Wo wa a na te gbọ ni, mẹ na cut, mẹ na la hin vbe the platform rre, te mẹ keke school dey. Mẹ na do a reason gbọ e. Ugbe aga, wẹ la wẹ bo nia, wẹ la wẹ bo nia. Yes. Okay. Mẹ la wẹ bẹ, mẹ ma vbe ta rre, mẹ ma vbe ka yọ, mẹ ma tama wẹ, te irẹn gha fi wi mẹ, mẹ tama wẹ. Ọ ya do mu ọnii do ya block. Many talk ne ẹvbo ya ta vba ni vbe ẹdẹrriọ. Emwi ne ọ yo ya mu mwẹ wẹ, nọ ẹmwata, ẹ mobọ ma rrọọ, ẹ rrọọ, based on aro na wa hate mwẹ for one reason. Ẹ o ghe ta. Mudia nẹ, e live video ne uwẹ la ọ, uwẹ la Odukhun. I la ọ, yes. Ẹhẹn, uwu la Odukhun, wọ sunu. Ewu ma ni, ọ ka send mwẹ request, I vbe la vbe tore. Ẹdẹ ne I wa ke school na wa la titi, wa rọ vbe send mwẹ request, ne la ọ. The first thing this woman, ọ ka wa ta, ọ wa suẹn ne mwẹ, ọ wẹ irẹn wẹ a ma ghi disrespect mẹ vbe ni. That is the thing. Mummy Iyore, the woman rọ tọtọ mọ Odukhun, favorite, favorite, favorite. Mute. Emwi ne ọ ta ni khin, ọkhọn ne ọ mu ọse ọre ne iran ba do kha wẹ. Ziegbe na, mummy Ziegbe, Ziegbe worry. Kherhe kherhe nọ, Ziegbe, Ziegbe. Ọrẹ na, ọrẹ na, ọ wẹ, mummy, ọ wẹ ne u mu iran ghe Odukhun, wẹ favorite grandmother, grandmother. Ikian, ikian. Ọ wa miẹn tẹ. Ọ wa miẹn tẹ. Wẹ nọ nọ mwẹ friend request. Ọ ma nọ. Khama wẹ nọ, hello, nọ mwẹ friend request. Ẹre ma na, mẹ nọ, wẹ nọ nẹ friend request. Wẹ nọ nẹ friend request. Mama, wẹ nọ nẹ friend request. Favorite grandmother, wẹ nọ nẹ friend request. I gha gele to ghe wẹ ẹ i wọ mu emwi instrument rre, emwi do gualọ vbe agbọn na ni ghẹ miẹn ọẹn. Isẹ. A do ghe dada dan ni ma. Ẹ ba ni mo, mo ni mo ni mo. Anta na mu ẹre. Te mẹ ghi to rre vbe the platform. You are a bad person. You are a bad person too. You want to use brain. You want to talk say na want to take me to a risk. My brother. Mudia, Mudia, agui ma wa la wa Mudia. La kota kpẹkpa la, a miẹn otọ ẹre la wo wo ọtiọnmwa. Nene mama ni, ọ ma ye ne friend request. No problem, I dey. No wahala. La Mudia wa la ọ. Ejugu mama ne friend request. Wẹ emwi ọkpa nọ rrọọ, eh? Vbene uwa ya suẹn, uwa ẹko talọ kpokpa. Ẹ rush, ẹ rush. Ma mwẹ kere ma rrie, ma ya zobọ nẹ vbe iwinna. A wẹ te ne ọ rre iwinna vbe rre iwinna, ma ghi winna, ma ọni ma rẹn ẹmwata ya nọ rrọọ. So therefore, uwẹ ẹko ta, ẹ rush. Yọrọ, wẹ irẹn nọ nẹ, grandmother nọ, wẹ irẹn nọ nẹ. Mama, make you wait now. Mẹ ma miẹn ọna ghẹ, calm down. Ma miẹn favourite. Calm down, my brother. Ni wa watch now. Go, ewẹn ọkpa, eko khian na free, eh? Ma, okay, vbene iran ya talọ ma, wẹ ko a suẹn ne iran yọ kpokpa, wẹ ko a talọ kpokpa. Vbene imẹ ye. Hello? Iran ko a talọ kpokpa, wọn, ẹ rush. Nọ na tama wẹ ne uwẹ vbe ta ye uwẹ, wa i da ta nẹ. Hello, ọtẹn mwẹ kọ, Abota, ka gbe odọn nẹ kọ. Abota, Abota. Abota ọtẹn mwẹ. Eje. La ghẹ gui o. Ọta ni a nọ wẹ ne uwa sa mwẹ, la wa to ghe wa wan mọ miẹn oghọghọ ẹtin Jesu ne ọ gie ẹtin enikaro. Ẹdẹ ne abẹmwẹ gha rre, abẹmwẹ tae, guan, vbọ sunu wẹ ẹdẹ ne u gha rre la video ọghẹ. Okay, ne I ka gie egbe mwẹ ma rẹn nẹ, iye o, u gha tọ ukpẹ ye. Mẹ nọ, sijare, ebo ne ọ gha tama mwẹ ne wẹ ti da la wẹ ebo na that ọ ma he gba vbe year plus. Dukpo nọ ni khin, baba. Hàn? Ẹghẹ nọ ni khin. Una, platform wẹ gha nọ, ma na guan na discover wẹ ọkpẹ ne wẹ vbe rre 20 something year wẹ te kherhe kherhe. A ko live a life vbe dian kherhe kherhe, ne mẹ na mu okay. Mẹ rre iwinna, I vbe fian that time. Ẹdẹ ọkpa ghi rrọọ, eh? Mẹ i ke school dey around after 10. Mẹ wa vbe ru a live video, uwa vbe rrọọ, wọ send the request, wọ send the live video gi mẹ. Mẹ do miẹn do show. Yes, mẹ do lao. Mẹ wa vbe lao vbe ẹdẹrriọ. Esa na, the first thing, ọ i wa ka susu ne mwẹ nẹ, ima do a ye zere, egbe ọre, u ma gbe ọkotọ, egbe ọre hẹn, egbe ovbi rre evba, but wa rre bẹ. Ọ i khian ta, ọ i sue ne mwẹ. Ọ wẹ abẹmwẹ, irẹn wẹ instrument ne a wa dẹ nuẹn ghe ni that, ma ghi dẹ, iran ma ghi dẹ nuẹn. Mẹ ne tama ẹn wẹ, adaye na, ẹ ọ na ta that wo wa, a na te egbe vberriọ. Mẹ na ghi la hin vbe the live video wẹ rre that day. Ever since, mẹ ma ghi werriegbe I mi wẹ, I to change the picture, I no know. You know. Brother, ẹghẹ mẹ ne uwẹ ta na yan. Vbene imẹ ye, ọkpẹ ne imẹ i kie TikTok ghi sẹ, ugbẹghẹ ẹre. And I khian vbe je rre ẹvbo hia ni vbe a rre evba ni. Ugbẹghẹ uwẹ gie egbe uwẹ vbe aba yan, imẹ surprise. Because ẹvbo ne ọ mobọ rriọ ghi mẹ ne imẹ rẹn, iran bun. I khian yi wẹ o, uwẹ wa ta ẹre na. Because ẹvbo ni vbe a rriọ ghi mẹ ne imẹ, ne ọ vbe a rre, ne I kha wẹ iran vbe da rre, most of them, iran ye mwẹ ne ọ ba mwẹ, wa hia ye tie egbe. But a period ne uwẹ kha na yan, ọ sẹ ne I na nọ wẹ vbe aba yan, because ne imẹ ya kie TikTok sẹ, ọ gberra 1 year nẹ. Ubẹghe ẹre, ọ gberra 1 year nẹ, ẹ ghi eba. Ẹmwẹ na kpẹ nẹ, ẹmwẹ na vbe kpẹ nẹ, ọ ma gberra 2 years nẹ, ẹmwẹ ne iran kha na. Okay, iye, ne imẹ ya suẹn kie TikTok, October, ọ na gba vbe 2 years. 2 years ne imẹ ya suẹn host TikTok. Ne I wa kha wẹ 1 year, ẹ i kie ẹre la. Throughout summer last year, I ma kie. Everybody can bear witness. Emwa ni bun na bẹghe imẹ, emwa na yan, iran bear witness. Wẹ ya ye tie mwẹ wẹ ne I do kie, ne I do kie, ne I do kie, I na wẹ I kie. Even throughout last year, I na kie, I khian kie gberra 2, 3 months. Ọ sẹ na ta wa ba wẹ dẹghẹ nọ. Mama, wẹ worry, ẹwẹ rre wọn ni sẹ. Ẹmwẹ na ma mobọ kan wẹ wọn, ọni sẹ. Bẹghe, ẹgui, iye di, iye di ma ti finalize. Ẹ o, problem rọ. Vbene imẹ je na, emwi ya ne ọ sunu vbe emwa na imẹ je rre. A ma sunu vbe gungun ayọ, ọni sẹ. Kọ. Wẹ sẹ, wa wẹ sẹ o. Wẹ sẹ o. Ẹhẹn. Okay. Okay, now, Erhunmwusa. Wẹ ta wẹ, wẹ ta bẹ mẹ tie wẹ, abi Erhunmwusa na, wẹ ta, baba mẹ ya tie. Imi, wẹ, mẹ o. Wa biẹ mwẹ tie mwẹ. Abi mwẹ mu te gbo ẹri nọ mwẹ, ẹri nọ mwẹ, wa biẹ mwẹ tie mwẹ. Me myself, I was so shocked. Na wẹ ya miẹn ne ọ ba mwẹ, ọ wẹ Mummy Iyore conference ma. Ẹ na wa bẹbẹ na wẹ, thank God, congratulations, yọ gu la ẹvbo ebo. Wẹ ni ta na, ọ wẹ ye la ẹvbo ebo, ẹ na wa Mummy Iyore wa ya gbuẹ, ọ wẹ Mummy Iyore mu ye la ẹvbo ebo. Ọ wẹ Mummy Iyore mu, ina wẹ iwu instrument wẹ, inu wẹ iwu instrument wẹ vbe Nigeria, wẹ wa vbe instrument wẹ ni musician. No ya kua kpe nu a popular, ẹvbo ebo musician, iran ke mu ọvbi ku ẹvbo musician la ẹvbo ebo, igi na ka babo ide popular. Ọ na wẹ, ni so do I mama, a ma di instrument ni ẹ, wẹ igho instrument ni a gather ni ẹ, doctor wan nọ Paris. Ọ rhie vbọ, so vbe ra account wẹ di, ne iran rhie ni ma, ọ ma mwẹ ke nọ sẹ igho ke da rhie ye obọ ni, ni so do a ye ma ni guan. Ẹna gu mwẹ guan, abe na kie unu o. Emwi bun nọ gha ta nọ, even ebe ya dis, even ebe ya dis gbọngbọn wẹ. Vbe call mwẹ, call imẹ egbe wẹ mẹ kene mẹ lovbi mẹ gha gu na wẹ iye, iye. Ọ na wẹ ne Mummy Iyore happy. Abe i guan fo nẹ, ma na fi call o, na wẹ baba yọ na wẹ, mẹ na la TikTok, I na tie wẹ, I ghi tie wẹ, u ma mu call. Mẹ na la Facebook, I la Facebook, u na rre live video Facebook. U wa rre live Facebook, the next time, abe na wa la live ni, u na wa suẹn praise ẹre. Egbe ne wa pọsi mẹ. U ne wa praise agbẹnẹ bẹnẹ. Ẹ na mu da, ẹ na bẹbẹ talẹ mẹ baba na, baba na, yẹn na do live Facebook, na ya praise ẹ tian. Mẹ na tẹ Mummy Iyore khian believe, ẹ, eyan kpẹ vbe rọ nọ ya believe yẹn. Then wa lock up na wa hẹ wẹ. Ti ẹdẹ ne ẹmwẹ wẹ do record that. Mẹ mẹ mu wẹ ba, mẹ mẹ mu wẹ ba bẹ mẹ dẹ, dẹdẹ mẹ dẹ. Mi ma ẹ, mẹ mu wẹ ba bẹ mẹ dẹ o. I ma ẹ, ọwọwọ mu i conference call na wa. I ma ẹ, I gha da tẹ. I na deghẹ ne Mummy Iyore ya mu mwẹ ba. I gha da tẹ mwẹ, I gha da tẹ o. I to ghe ma wẹ. Ma wẹ. Te na bolo fua. Ọ i na bolo fua. Ẹdẹ ne ẹmwẹ wẹ ghi do, ọ ghi do record abẹ, ọ na do mu ye conference call. Ne ẹmwẹ wẹ ghi guan nẹ. Iye ọmọ ne ọ rre Paris, ọnii guan nẹ, Mummy Iyore na wẹ ma ta nẹ, ne wa bebe mwẹ, ọ wa gossip wẹ vbe eke. Na wẹ eni kherhe, cause mẹ ne ọ rre emwa na, I'm a living witness, ọ si ẹmwẹ wan ne ọ wan ru owa. Emwi ne ọ gha ta, ne ọ gha ko ne u ladian. Jesus. Egbe wẹ mẹ, I na bibi ya guan. Imẹ ọghọ ka lo, I khama ne Mummy Iyore, a bibi ka lo viẹ ko khin wẹ ne vbe Nigeria. I ma nọ wẹ a. Mummy Iyore, I ma nọ wẹ ọta na. Nọ mẹ. U na wẹ, u ni, because vbene u ya guan okhuo na mẹ hiẹn, wẹ ti dis guan guan vberriọ ni. Ẹ ti guẹ guan ni a vberriọ ni. Edemiọn vbe nọ taba, edemiọn vbe nọ taba, ọ ghi sumẹti. Edemiọn vbe nọ taba. Vbene iran ma ya rhie igho ni, vbene a miẹn wẹ, ọ wọ mu irẹn la ẹvbo ebo, ne ọ tobọ irẹn ọ he pie gbe irẹn la ẹvbo ebo, abeg, I na forget to done ni. Me, plenty, plenty talk because me hear, emwi gha bun. Even sẹ vbe ebe irẹn ta ẹsẹ vberriọ ni wẹ ovbi igbo ẹ ti mu ẹko nuẹn, ighẹ te uwa lolo ovbi igbo kua kẹkẹ nẹ wa bi mwẹ na wẹ, uvbi a ta una, ọ wẹ forget odọ ni mama, ne u gu mwẹ guan. Wẹ ni ta na, ọ ghi ta all those things fẹfẹfẹ nẹ, ọ na drop it, 'cause that is the thing, ne ẹmwẹ wẹ udu ke do gbọn, iran igbe na do rhie na wa ji na, Mummy Iyore wa ta nọ. Na because na wẹ, a be ebe mwẹ, ọ gha gu wẹ guan ni, a vbe ọtẹn mwẹ vbe eke. But imẹ, irẹn gu mẹ guan ni, mẹ na tie wẹ ne imẹ gu wẹ guan, wẹ ma mu ekhọe imẹ. Mẹ ghi la Facebook, mẹ na do miẹn wẹ vbe Facebook, na, wẹ, mẹ ye miẹn wẹ, wẹ na vbe praise the sound, be ebe ne wa te u wọ ke da mẹ baba na. Emwa ni zẹ gbunu wa zẹ nẹ, so ya, yo kpẹrọ ni a khama okhuo baba na, okhuo na believe. Egba bẹn, bẹn mwẹ. Nẹ dọkpa. Mummy, la, ota nu wẹ nọ nẹ. Wẹ ma vbe ta lẹ emwi wẹ ta, emwi I gha ta, emwi wẹ ta lọ wẹ, wẹ ma ta. Wẹ tọ ni, wẹ ta lọ wẹ, wẹ ta. Mummy Iyore, Mummy Iyore, mẹ ni a do ta, Mummy Iyore offend mẹ, te na do te nọ ta ma nia. Mummy Iyore bẹ bọ gba egbe ko wa kpa right from the one. Right from childhood, ẹ yẹn fa gba egbe ko wa kpa. Mẹ, Mummy Iyore, Mummy Iyore ma wa miẹn egbe face to face dẹ. Irẹn i wa guan ni wẹ na, i wa gbe igun mi gun ma yọ, ma guan yọ. Mẹ, na ga, na wọ ni sẹ, na wọ ne ọ gha forget nọ, wẹ na wọ ni sẹ. Na wọ ni sẹ, na wọ, na kha nọ, baby, ya tama ọmwa vbe eke. Ọ wẹ ẹ o, ọ wẹ nọ na mi na gu mẹ guan. I kẹmwẹ ni ma rẹn. So at the end of the day, ẹghẹ ne emwi udu ya record abẹ, mẹ je ra do mu ye conference call. Emwa ni mẹ ne do a guan. Mẹ ghi guan nẹ, emwa ni ra do kpa, mẹ je ra do kpa conference call, ọ si mẹ vbe iye ọmọ ne ọ rre Paris a, si a re. Ẹ iye ọmọ ne ọ rre Paris na wẹ, I ma to ghe, ọ wẹ iye ọmọ ne ọ rre Paris na khama, I wẹ I gha rhan unu, ọ wẹ ra for Nigeria. Ọ wa bẹbẹ mẹ kpa Nigeria, ọ ke dia mẹ Iyore wa. Ọ wẹ, ọtiẹn ne okpia, wa bẹbẹ ọ gba rre odẹ. Uwẹ understand, ọni ma ghi sort, ọni ma ghi la wẹ ma ghi rẹn. Mudia. Wẹ, baby, mo ti du guan, o. Ẹ gu guan. Ẹ wẹ, ẹ gu guan. Eni, ẹ. Wẹ, eni ne uwẹ ta ni. Eni. Wẹ ban na. Ne ọ rre France ni ne uwẹ ta ni, ẹ. Esiginess, ọ gbe iran. Iran gha ro wẹ igho na ya rrie. Gu mwẹ guan na. Ẹ, guan ni ma na, re ma na. Wa sẹ ọghe iran ni a re, wa sẹ ọghe iran ni a re. Iran na, mudia, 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 ne ka do to ọghe iran ni nẹ, ide. Let me first talk, emwi ne wa ta, ẹ rọ. Ma wẹ ma gba te egbe all those things. Emwi ne ma wẹ ta, ọ ma sẹ mwẹ nẹ. Ọ ma sẹ nẹ. Ma wẹ ma gba te anything. Ẹmẹmẹ. Emwi ne uwẹ ta ni, ẹ. Let me explain to you. Gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, baby, gu mwẹ guan, mute, gu mwẹ guan. Along the line, kẹdẹ ra de, mẹ, wa ghi mu, mẹ Iyore mu ma conference call ni nẹ. Ma ya guan nẹ, ma na drop. That dog na to opinion, tẹn nọ rre yan ma zi, ma na drop. Instantly, ọ vbe ta, mẹ instantly, wẹ ya block him. Gbẹdẹ dẹ ne ọ tie mwẹ ni, ne ima wẹ na kue de ba de ni, Mummy Iyore mu ima conference, you know, do had a conference call. First day ne ọ ya de conference call with ne ẹmwẹ wẹ udu wẹ, na bẹbẹ bẹbẹ ta vbe ekinyen. That is second time a bẹbẹ ya guan, wa ya block ẹ, I vbe sẹ TikTok na block ẹ. You understand me now? So, okay, mẹ ghi rre TikTok, a woman ne ọ yọn dukhun ba, emwa ni mobọ kakabọ stage. vbe TikTok. Ẹghẹ ne Mummy Iyore ma like, ọ ma like TikTok. Emwa ni wa dia, ọ ghi do rhie emwa ni, mẹ na do a nọ wẹ, ẹmwẹ instrument vbo, ẹmwẹ instrument ọ wa ma na ta, ọ na wẹ, Mummy Iyore vbe ọmwa na ghẹ, epa Doctor One of Paris, iran gbe igho zin. Ẹmwẹ ni, ọ wa ma na ta, deghẹ ma do ya ta vbe TikTok, mẹ do nọ wẹ ọ ta vbe TikTok. Ẹ ma vbe wa sọn, ẹ ma vbe wa van. Uwa ya mu enu mwa mwẹ, God forbid. Okay, ọ ma, wait, okay, gu mwẹ ka address emwi eso nẹ, I ke do answer wẹ. Emwi ne I ye ta, si ye ta, emwi ne ima wẹ ta ma sẹ nẹ, but wẹ ghi do a viẹ na ba da kha, na ba kha wẹ ọ ma sẹ, fine. Ọghe ne ọ rre Paris ni, eh? Wẹ iran ta wẹ iran mu mwẹ ye Music and Me, dẹdẹgbe iran ya gbe mwẹ ofi. Vbọ si ẹghẹ Music and Me rre, Mummy Iyore ma rẹn reason ne iran gu mu mwẹ iran rrie Music and Me, ẹ i miẹn a ghi ta vbe ẹdẹ nẹ na na, ne ẹvbo ya rẹn. Vbọ sunu ne iran vbe ọvbokhan rẹn ne ọ rre Nigeria na gha mwẹ ẹzọ, eh? A wa na tie mwẹ, wẹ ne I gu irẹn ru video ne I defend irẹn, wẹ imẹ họn the wife vbe owa, a wẹ ra sẹ ma họn ẹn. Wa danmwehọ vbene wa ya yin ẹn o. Let me talk, eh? Ọ na wẹ ne I gu irẹn ru video, mẹ i gele ru the video, mẹ ghi wẹ e don, e prison na tie mwẹ. Ọ wẹ ne I fian the video, na gele fian. Meanwhile, the video ọ go viral nẹ. E fans Mummy Iyore miẹn the video nẹ wẹ, ẹghẹ ne ọ rre owa ni, that ọ ka hẹn khẹ, nọ, iran ma dẹ ka rẹn gbe, mẹ ma dẹ rẹn iran. Mẹ ma vbe nọ vbe rre France na dẹ, ne ọ rre owa, mẹ ma vbe họn, iran tie mwẹ wẹ ne I defend irẹn. Based on Mummy Iyore, ọ jẹ mwẹ mwẹ yi, ọ gu mu mwẹ iran rrie Music and Me. Ẹmwẹ ọ vbe, okay, that is one side. Then, mẹ ghi sẹ ekene mẹ gha ye vbe odẹ, iran na tie mwẹ, I na gu iran vi 2 weeks, ke do sẹ Tripoli 2 weeks, iran eva na dee, ọkpa, ọnii rre Italy emwa nọkpa, ọ sẹ iran eva khin, I na viọ iran rre, a na pay igho, iran na khuẹ. Then ọ ghi sẹ na khian la ẹzẹ. Wa rhie igho rre, ovbi iyọ na, wẹ rhie igho gie ovbi uwẹ ne ọ ya, ne ọ rhie ne ọmwa ne ọ khian, ne ọ viọ ima kpa, ọ na si obọ ẹghẹ ovbi eke. Ọ vbe khama ne ọ vbe rre France, afa, wa rhie igho rre, na, ne iran ya pay ne emwa, iran na zẹ ovbi eke. Then, ne ọ rre France na do tama imẹ, after imẹ zẹ, mẹ ghi mu ru nẹ, ọ na ta wẹ, ighi iran, ẹ mẹ ya oyi, ne imẹ ya fian okọ gberra, and whereas mẹ ready pay nẹ. Ha! Iran ghi ta ẹmwẹ ne I na rẹn wẹ ọ yi mẹ, mẹ na ghi si iran ẹre, mẹ na ghi la owa. Ọ do si ohu nene I vbe mu vbe egbe mwẹ, ọ fo. Wa rhie igho rre, ne a ya la, iran na think otherwise. Wẹ te imẹ khian miẹn iran igho ne imẹ ya la owa, and whereas mẹ te ẹrriọ te ye. Wa rhọkpa nọ rẹn ẹmwẹ na, ẹrọ ọ ka ruẹ I talọ na, emwi ne ọ sunu ni khin. Ẹ ne uwẹ ne ọ rre France ni, ne uwẹ wa ta ni, tọ ni, e jealousy wa ni khin, I mọ mwẹ ọkpa ni wẹ re. Wa gba plan nẹ wẹ na tie mwẹ, na rhie igho mẹ, ne I ya gu uwa iwẹ e video ni defend uwa. I na defend uwa. Wa ya fẹ na gele yayi, a na mu mwẹ gha rrie emi, Music and Me, a ghi ya hanmwẹ osa, but wa rhọkpa ma rẹn. A ya kpe mwẹ fi tomorrow wẹ mẹ ọ mu ye ni Music and Me, ẹ sẹ na ru nẹ, ọmwa dan nọ, but wa rhọkpa ma rẹn o ni, ẹ na, ẹ wa ghi rẹn na. Wan, okay, I vbe sẹ odẹ, a wa ẹre, ẹ vbe tie, ghe eke ne I ye, ọ na do viọ ọtiọnrẹn ne ọ diọn ne okpia, ọtiọnrẹn ne ọ diọn ne okpia, ọ na wo ke ọre that ọkpẹ ne iran ke ru e visa, iran fi iran igho, ọ gberra igba ẹnẹ nẹ, igba ẹsẹn nẹ, na wo ke ọma, I mean, na mu ye Osanobua obọ na ẹtin, so far ne ọ mwẹ mind ne ọ ma, ne ẹhẹn, ọ sẹ emwa. 2 weeks, iran eva, mẹ ne ọ da sẹ evba ni, mẹ ma gbe sẹ 1 month, mẹ na mwẹ connection. Ne ọ rre evba ni, ẹ i mwẹ ọnrẹn, Vbene I ya rre nọ, ọni a gbọ viọ imẹ yi na ke owa ke ya ke odẹ. I na, eso rrọọ na viọ dee, iran i viọ iran vbe odẹ, iran i khian ne iran, but ọ ghi mẹ ne imẹ gie, a na viọ rre. 5,000 gha ẹ rhie vbe uhunmwu iran, abi 10,000 tinu ke ọnọna mẹ vbe ya de card out of 500,000. They pay 550. Me na collect 5,000 abi 10,000 ghi ne ma ghi rẹn. Iran na wa rre owa ni ye, iran eva, ma na wa a gbe ma re ọkhọkhọ a rhie vbiẹ, na vbe rhie oke, ẹghẹ sẹ nẹ, ọ te mwẹ ne kherhe, ọ kpẹ nẹ evba, ma gba yeye, na, ni mẹ dẹ na ma biẹ, iye ọ, last born, ọ gha vbe, owa ne imẹ gha ye, obi obo, ọ gha rre evba, eni vbe wẹ the connection. Ọnii ọ gu imẹ viọ aro eva na ke Nigeria rre. Ọ na wẹ na do rhie igho rre, na khian krọ, mẹ na khama na vbe igho ẹguẹ mwẹ. Why? Because emwa ne ọ gọgọ vuọn owa ne ọ miẹn igho, a khua wa khu ya khua ya khu, na khama na wẹ igho ẹguẹ mẹ, titi mẹ khian hustle. Rẹn ma wẹ imẹ mwẹ connection vbe vbo re, mẹ a kpa wẹ I khian gualọ eke na kpe imoto, ma wa ya run shows, lele ya khian, ghe ya khian. Mẹ ne ọ da rre. Okay, ọ ghi gba nẹ, mẹ pay nẹ, unu igho 400,000 to enter na sẹ emwa. Wa rhie rre, ọna na si obọ ẹghẹ oghieke, nọkpa na si obọ ẹghẹ oghieke, because iran ya iran ẹgbe. Mẹ na do spark, wẹ ọre France, ọna na ta wẹ, imẹ ya oyi ghi iran, ne imẹ ya gberra, ọ yi mẹ si iran re. Iran ghi họn, mẹ la owa, iran khian do a mu ohu. Nọkpa, ọtiọnrẹn ni, ẹtẹ ọ mu kpa gha rrie owa, iran gbe ọ te wu after imẹ i kpa nẹ. Hello, Abẹmwẹ, hold on. Nọkpa. Dọvbe ne ọ ye ta, ikọtin ne ọ ta nian nọ wẹ. Ẹhẹn. Dẹ ne ọ khin ye. Ọ ta nian nọ, vbọsẹ ne ọvbokhan ne khuẹrhẹ na yan odukhunmwu na deba, wa na rre ovbi okhian mwẹ. Do wa vbe akata vbe uwu owa. 'Cause a record gi mẹ nẹ na. Okay, ma wẹ rhọkhọ, ma ma te rhọkpa. Ma ma gba te anything concerning you. Okay, vbọ i gu yan odukhunmwu? Ọ wa miẹn vbe guan vbe ẹdẹrriọ, te imẹ vbe surprise. I ma invite iran, but iran wa vbe rre, vbene iran vbe ya rre. I ma rẹn, I ma tie ẹre, ọ rre emwa na na ne ọ họn. True to God. Ẹhẹn. Ma te wẹ, vbọ i gu do a deba wẹ rre ovbi ẹmwẹ? Ọnii khian gi mẹ ta because mẹ obọ rẹn emwi ne ọ sunu. Wẹ mẹ gha nọ wẹ vbe asọkpa wẹ, ọna ghi rre, ọna ghi rre, ọna ghi rre, wẹ maybe te iran ma miẹn chance. Mẹ ma ya de ẹzọrọ. Okay. Ade ma wẹ ka gua guan vbe eke, wẹ ne ọ ladian because na i ye na na, a wa sẹtin vbe ya, ẹvbo ya fe wẹ egbe a dee, a egbe suẹn, vbene a ka ya suẹn. Ẹhẹn. Ọni mẹ need. Wẹ ne ọ dee, a di ma wẹ ka gba te anything, ne ọ do vbe ta na. Okay, na, ne ẹmwẹ wẹn vbe udu, vbọ sẹ ne u na ya kọlẹ ya ni iyẹn mwẹ ma ẹn? Let me just stop that one. That one is a long story. It's a long story. Ẹdẹ ne ọ gha, mẹ i te mwẹ, I nọ ba ghẹ, mẹ te block ẹre nẹ, emwi ya, TikTok na sẹ de, I nọ ba igun mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ẹdẹrriọ ni, ekene gha ye, ọ get as e be. Then, mẹ na do add ẹre, ọ na khama mwẹ that irẹn rhie, ọ ka vbe a ta. Ọ wẹ irẹn kpe voice guẹ, a to ma kpe ẹre, u ma reply. Mẹ na wẹ egbe ọre u ma he miẹn ọna, mẹ vbe kpe ẹdẹ eso 4 days, wẹ vbe reply. Evba ni, ọ na khama mwẹ that irẹn rre travel. Irẹn gha ta ẹmwẹ wẹ mẹ ma ho ne ọ rhie 1 million ne irẹn, that mẹ ọ wa rre owẹ ẹre. Na wẹ ẹ i mẹ. Now, ọ Wa do si ọghe, ọni, wa miẹn ọnrẹn, wẹ ne ọ viẹ the voice call ya ladian, ne ọ gele kpẹ ẹse, ne a gele rẹn. Okay, te I khian i ne iyẹn wẹ ma ọmwa wẹ ke na ru wẹ anything, I khian i ru vbe a ẹtin ru. Vbene uwẹ ye, or anybody at all. Uwẹ wẹ, after wẹ i saga imẹ nẹ, ne ẹmwẹ wẹ vbe udu na vbe a saga mwẹ. Vbọsẹ ne u ma na ta ẹmwata ma wẹ, ne ẹmwẹ wẹ vbe udu. Wẹ ma emwi ne ọ siẹ ne uwa vbe Iyore na mwẹ problem. Forget wẹ I ro vbe Iyore. But wẹ na vbe deba, u na vbe ro vbe ẹmwẹ. Ọ ma vbe spend 3 days, wẹ na wẹ gbe vbe ro vbe egbe uwa. Vbọsẹ u ma na tama ivbi agbọn. Wẹ ne ẹmwẹ wẹ vbe udu. Because Iyore ma support wẹ, Iyore ma borrow wẹ 1 million. Ọ si ẹzọ ne uwa, vbọsẹ ne u ma na tae. I ma deba, wẹ ne ọ si ẹre. Irẹn vbe ya, iran gualọ odẹ ne ima vbe uwẹ hia gu odẹ right from time. Ọ ka ta ẹmwẹ ọkpa, but I ma ka ye emwi, ọ na wẹ mẹ ni after wẹ nọ wẹ igho nẹ, u ma rhie nẹ, na break imẹ yan odẹ rre, iran ya fẹ ye, iran ya fẹfẹ, iran gha ye. Ọ na wẹ mẹ, a di mẹ emwi ne uwẹ ta vbe ekia, but I na ghẹ, but I ma ka ye emwi. Ikpa mwẹ, ẹghẹ ni, hẹ ya raise alarm. Ne ọ do ta ẹmwẹ ne imẹ ta vbe iyeke, ọ wẹ ẹghẹ miẹn anything ta. But I ma ka ye emwi, I ma reason nẹ based on, imẹ te ghẹ emwi hia, vbene ọ ghẹ emwi kherhe kherhe, mẹ ma rẹn wẹ, ẹ vbene imẹ ya ghẹ ẹre. Now, iran gha, iran rre usun ne ọ gha vbe a, I push mẹ. Ọ vbe tama mwẹ na, ọ wẹ mẹ yere wẹ ne ivbi mẹ ba rhọkpa ghẹ ya, ne iran ghẹ rhie igho mẹ ne I ya si wan. A ta, dọmwa ne uwa ta ne ẹmwẹ wẹ vbe udu. Ọ vbe tama mwẹ. Iye mwẹ. Ọ wẹ ne imẹ do si wan ne irẹn, igho ọ ma rhie. Wa miẹn one certain time na, ọ na ta wẹ ya si wan, ya si wan na wa. Emwa ya, ọ mu iran ba, okay, wẹ rhie igho rre, I gha ya suẹ, ọ wẹ ne imẹ lu ghi irẹn, I ghi mẹ. Olue many road, even sef, ọmọ ẹdẹ ne ọ vbe khin, ẹdẹ ne ọ vbe, ẹhẹn, ẹdẹ ne ọ gha rre, ọghe a big man, ọ i finish evba, ọ werriegbe vbe do vbe gbẹn gu mwẹ vbe TikTok, ọ na gbe vbe send the number gu mwẹ, ya to ghe dandan, e do miẹn wẹ ebo ne I ghẹ miẹn, I na block ẹre. After vbe ọ vbe record wẹ nẹ o. Yeah, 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 ẹmwẹ, ọ wẹ, ọhọn na, ọ ghe wẹ I ma zẹ yọ ẹre. Okay, then it's here, precious one. Ọni ọkpa ikẹ na. Ima unu ẹgọ ya zobọ yi. Ah, unu ẹgọ ya zobọ after 5 na, huh? This is 5:30 now, almost 5:30. Ọmọ ẹ zobọ, ọmọ ẹ kẹ nọ zobọ nẹ. Kpa vbe owiẹ fi osu. Ọmọ ẹ kẹ nọ zobọ nẹ sin. Ọmọ ẹ kẹ nọ zobọ nẹ sin. Ọmọ ibati ẹ dọ mu. Ima ẹghẹ rrie agbọn ye, agbọn ọkpa. Ẹghẹ to ọmwa. Eo. Ne ẹmwẹ wẹ vbe udu na, ne ọ vbe miẹn ẹvbo vbe tie ẹbọ mẹ ne ọ wẹ Iyore vbe offend ẹre. Ọ wẹ irẹn ho ne iran je vbene Iyore ye. Irẹn ho na vbe a kpe gi irẹn, vbene a vbe kpe gi Iyore. Na bẹghe do tama irẹn ọbo ne ọ kpe mẹ. A bẹghe na wẹ imẹ ọbo rhọkpa, ẹghẹ ne ọ i vbe ya ni dighe, wẹ na bẹghe rinmwian mwẹ ni borrow irẹn 1 million, na i miẹn ọvbe, wẹ ne ọ mu igho ne bla boy. Mẹ borrow ọmwa ne okhuo ne ọ mu igho ne bla boy igho. Erha tama bẹghe na, bẹghe ya tama vberriọ wẹ I miẹn ọvbe. Wẹ ọbọ, ọ rhie igho ne bla boy, ọghe ne ọ ya rhie igho ne bla boy ni, I borrow igho. But today, ọ miẹn ni live video na na rre oghian mwẹ, ọ lele ẹre khian. Ọ lele ya khian. U bẹghe emwi ne ọ sẹ ne ẹbọ na gbe oyi. Wa khian mu ẹbọ gbe mwẹ, mu ẹbọ gbe mwẹ vbe odẹ ẹmwata. Gu ẹzẹ ẹmwata ya mu ẹbọ gbe mwẹ. U ma na gu ẹzẹ ẹmwata ya mu ẹbọ gbe mwẹ. O, ọlọghọmwa ne ọ i kpọlọ sẹ vbe agbọn na, ọ sunu vbe life ọmwa ni. Hello, Jay. Wa tọ kpẹre. Ide o. Iran vbe, iran vbe wa. Ọsẹ, ghẹ ni te mwẹ ọkpa. Ọghe ne ọmọ ọkpa ne u ta, I wa ghẹ I gie, I ghẹ mwẹ ne I vbe gie. Ọghe Bright, ne ọ na ta wẹ, te uwẹ gie imẹ, ne imẹ ya rhie irriọ igho. Wẹ ya rhie nene vbe udu. Yes. E Bright ọ fọ, hun, hẹ ne ọ sẹ ne ọ na ta. E Bright a, akaka, irẹn owa igho guẹ ẹre, ne irẹn confuse ẹre. Irẹn i ghe nian, ẹ mwẹ igho. Ọ gu ta. Okay. Wa nọ, ẹ mwẹ. Mommy, the Bright nọ, the Bright nọ hio. E Bright ọ tuẹn, e ma wa kha na. Ọ de a wẹ vbe case na. Wẹ nene Efo. Dọta nọ hin. Bright friend ẹ. Evba ni, ọ na confuse ẹre that time. Irẹn ọtẹn mwẹ ni, ọ wẹ te uwẹ gie imẹ rre, wẹ ne imẹ, whereas, ma ma gba ọtẹn mwẹ ni, you know, ma ma ọtẹn mwẹ ni one day, but then, emwi hia fẹ a conclude ya na. Ẹhẹn, a sẹ emwi, avbe itin ima ya ni rro re, avbe sisi ima, ma hia wẹ egbe do kugbe emwa. Ẹo, ẹo, a na erhunmwu, a na erhunmwu ne avbe ọmọ obi kpa, ọmọ obi ọkpa, emwa ni ma ma kpa, a wa. Mommy, uwẹ Bright nọ tẹn mwẹ. E Bright ọ ta, ẹ vbe to ghe, ọ danmwehọ na, ọ de a wiẹ na. Ẹ girlfriend of my son na. Since this year, irẹn ma gu mẹ, irẹn ghi gu mẹ guan, I ma emwi ne I ru ẹre. Okay. Since na wa la kpo na, irẹn ma dẹgbe call mẹ. De ne Asọkpa ọ gu mwẹ guan, ọ wẹ ne I khama wẹ ne u mu irẹn ye odukhunmwu. Ẹ na wẹ ne ọ tobọ ya dee. I ma emwi ne ọ sunu, ọ ma dẹgbe gu mwẹ guan, ọ ma vbe call mwẹ. I ma mẹ na wa vbe wẹ, ọ ma ma tie mwẹ, I wa vbe, ẹ rri evbare mẹ, ẹ na wa vbe busy ugbẹ. Ẹ nọ. Ọghe ma te iran ni, iran vbe ne okhuo. Wẹ settle, ma vbe settle, uwu owa. Okay. Ma ma ta fo. Okay. Mẹ na khama Bright. Danmwehọ, Adeso mẹ na ta na, mẹ gua gbe zo ghe. I na khama Bright, I na wẹ okhuo ni sẹ wẹ gbe. I na wẹ gu mwẹ wa muẹn na bẹmwẹ, na bẹmwẹ lele ya wa IVF vbe Nigeria. I na wẹ wọ de nọ ejo na, erhọkpa ma gba ẹre. Na only Abẹmwẹ go fit chest am, because Abẹmwẹ area boys nọ. You know, evba na Abẹmwẹ na tama nene okhuo, nene okhuo na wẹ Abẹmwẹ wa de ticket wẹ ọ zẹ nene igho na ya wa IVF. Abẹmwẹ, Abẹmwẹ ọ tama wẹ. Ọ na wẹ ọ khian zẹ nene igho. Di ma ghi yere ne u ta ẹse. Abẹmwẹ ọ sunu. Unmute speaker wẹ. Ọ wẹ imẹ khian pay igho na wẹ. Na wẹ, I ghẹ gu imẹ, but ya sẹtin de ticket ne a ya yo a rre. Ẹ na wẹ igho ni ẹ gu imẹ. Ọ na wẹ imẹ nọ wẹ. Okay. Te uwa danmwehọ. Vbene ọ ya happen ni khin na, ọ na wẹ, but then, e Bright na do, wẹ, ọ na do la wẹ ghe Bright, do tama ẹn wẹ, wẹ gie imẹ rre, wẹ ne imẹ ya rriọ igho, whereas, ẹ rriọ ma te ta, te gha ru igho gu, igho gue the lady based on vbene ọ ya ru, vbene ọ ya guan. Vbene ọ ya ruọ vbe Facebook. Vbe ma wẹ rhọkpa ẹguẹ ni ẹtẹ. Ọ siẹ. Ke I da mwẹ sha, vbene uwa ya ta ẹmwẹ mummy hia, ke I da mwẹ, but a ghi mẹ nẹ khian te ẹwẹ vbe mummy nẹ, Iyore na i hẹ ẹwẹ vbọ nẹ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Ọ gele da mwẹ, emwi ne uwẹ ọ balọ mwẹ. Hello, sister. Iye ghe ọ du uwa, ọ vbe di mẹ, ọ da sẹ. Epa bẹmwẹ. Ya wa gha ẹvbo ọghe Big Man 500, ya wa ghe evọ kẹ mwẹ ye ve. Kọ. Gi ma ta ọkpọkpa, because ẹvbo ni danmwehọ. Bẹmwẹ, bẹmwẹ. Ọmwa ọtakpa ni mẹ a nọ wẹ yan. Okay. Forget ọghe iran na ya ni ma ta na ya. Wo wa sunu, a na miẹn ighẹ Mummy Iyore ne ọ rhie uwẹ ladian, ne ivbi salt and water na do ya, a do rẹn wẹ. Wo wa sunu, ọ do miẹn ighẹ u na do gha gu ẹre khọn. U na do gha de vbene I ka lẹ fo. Ọnii vbo ni mẹ, why? Because a question ni ivbi salt and water mẹ, ọnii mẹ ghi do nọ wẹ na ya. Evba ni ma na wa dọlọ, because a ma na tae, I think I will speak the heart of some people. The other people have a odukhun. Wa u mu egbe ne uwa ya answer ima ya. That ma gha tae fo nẹ, ma vbe khama uwẹ ke wẹ na wrong. So ke evba ni kpa do forgive. That akhuo na need iyobọ, a ma forgive wẹ, ma i te rhie nuẹn. U do aro wẹ te Mummy Iyore ọ ma forgive wẹ. You understand? So, I ho ne u gele gu ima guan, de emwi rhọkpa rrọọ, ne eso họn, ne eso ma họn. Tae, emwi gha rrọọ ne ọ gele sọnnọ ruẹ, ne ọ ghi ye uwẹ, wa do gha kpa misikan kue iye ima, ne eke ne ọ diọn, eke ne irẹn diẹn ma ya, ma ho yi ẹre. I ho ne u ke evba ni suẹn ye, emwa ọtẹn a khian nọ wẹ, ọnọna re number one. Vbe ọ sunu, a na miẹn wẹ na i te mu unu, wẹ na i gha tie Iyore, wẹ na i gha tie ne I ya. Abẹrẹ mẹ ne Faith, ya wi mwẹ voice recording, I can play your voice recording for 2 hours. The platform na, ẹ voice mẹ. Ẹdẹ ne u do guan wẹ ọghe Big Man 500 vbe asọn. Ọ ye vbe ku ima vbe wẹ, ẹdẹ gbe ima yo evba ni. Evba ni mẹ na wẹ yes, evidence. I wa rrọọ, so that one na suẹn. Ẹdẹ gbe ima till daybreak, I ma miẹn aro, I ma vbiẹ. With the whole story. So ne uwẹ do ye vbe te tẹ vbe heka, I kpe voice wẹ nọ, ne I mwẹ number wẹ, u mwẹ number mwẹ. U request number, I ma rhie nuẹn. Because already bẹghe emwi eso nẹ, o mu mwẹ nẹ. So I've never call, u miẹn mwẹ ta ya wẹ Mama Faith. No, I have never. I have never get in contact with you apart from good. A wẹ izigho nuẹn ya tie ẹbọ wẹ izigho nuẹn nẹ. Uwẹ ni rhie amẹ rre, u tobọ wẹ lele uyọ, izigho nuẹn nẹ. Yes. Vbe a vbe mu owa nuẹn, a wẹ de a dele ọna dele ọna, I na vbe zigho ni. Zẹ vbene mummy ya rhie wẹ ladian. So vbe ọ wa sunu, vbe Mummy Iyore, vbe deserve to take that insult from you. I ho ne u gi ima, ima mieke na rẹn nẹ, ma ya free egbe ima rẹn, that u gha need iyobọ ma te rere. Dẹrriọ, tae, a mieke na forgive ọmwa. Mummy Iyore gha forgive wẹ, a i ma. But ọ forgive wẹ, akhuẹ, wa rhie iyobọ na bẹmwẹbẹmwẹ. Ne ọkpa kẹkan bi ọkpa ka gba wẹ, u miẹn vbe emwa na. Emwi hia ne ọ guọnmwẹ vbe emwa na, people are doing it. The same people you have hurt them. So we are starting from the roots. You know, ma ye gele nu ya tai tai. Wa wa vbe rhie abe, we let go. Iye vbe rhie abe, we will say, ah, mama te go bọ vbe dian. So vbe ọ sunu, ne ọ na miẹn vbe Mummy Iyore na deserve insult from you. Ya mutu ne u guan yọ. Ọmwa rhọkpa rhọkpa egbe sẹsẹsẹ. I gha finish vbe khama uwa wẹ I finish nẹ. So apa bẹmwẹ, la u rhie emwa sa ye emwa nọ na. Wa tọ kpẹre. Eni wan wa tọ wa kpẹre, Mama Faith, kadakada. Uwẹ sẹ kakabọ, emwi ne u ta, ẹmwata, ẹre u wa ta. Rhie ẹmwẹ ya tan, ẹmwẹ rhọkpa rrọọ, emwa ni gha ihọn tie mwẹ nọ, ọ siẹ, I ma mwẹ emwi rhọkpa. All those things, na just, oh God, ọ di mẹ ever since, ọ ye di mẹ till tomorrow wẹ I don't expect all those things. Ẹhẹn, ọ ma mwẹ emwi rhọkpa. Ọ ma mwẹ emwi rhọkpa. Mummy Iyore ma mwẹ emwi rhọkpa. Emwa ni gha rre ototọ ẹre, wẹ a i te suẹn ne emwa ni, ọkpa ma ma he miẹn iran nọ ta, ma ọni ma he yan. That ma na, ma ya ye egbe ima gbalẹ egbe with egbe ma ni. Mudia. Ima ni ya gu egbe ma, a ma mute, u no mute. E dey echo. Mama ni ma vbe ya gu egbe evba vberriọ ni ya fi obọ vbe kpa kpọkpa. U ma understand? Okay. Ne u la wowo. Ọkhọ mẹ ma bu iran rrie platform, but ma only ma rẹn iran. Yes, ọkọ wa ma na, ne iran vbe do rhie ima wa, ne iran vbe do rhie ima ekhọe wa, ne iran vbe do rhie Mummy Iyore ru wa. La kale ne iran, kale ne iran. Ẹmwata ne u nuẹn mwẹ, eh? Mummy Iyore ma offend mwẹ, ọ vbe fi ya sarria vbe emwi ne ọ gha rrọọ na khin na. Emwa ne ọ gha ru uwu the matter, ẹ i mẹ gha talẹ eni iran ban. And number two, ẹdẹ ne ima gha vbe a rre conference call, ẹmwẹ ne mwẹ sẹ vbe a ta vba, I ma ta, but Mummy Iyore na wa yayi, te egbe mẹ vbe a yọn, okay, ọ ma vbe vberriọ ọkpa. Understand? Emwa nọ push. Mummy rre YouTube, wẹ, ọ gu wẹ na, emwa na wẹ DJ na, ma ru egbe sue ne iran, ne ima te ka họ, egbe họ. So, e ya zobọ nẹ iran, ọ wa gba, so wẹ egbe kale ne iran. Emwa nọ rhie the pressure do ye okhian vbe egbe, Mummy Precious One of Spain, ọ rre evba, nọkpa ne ọ rre Sweden, ọnii rre evba. Ne ọ rre Sweden, ọnii ne ẹmwẹ wẹn vbe udu efe. Yes. Okay. Ọnii rre evba. Ẹdẹ ne do a rre platform, ẹmwẹ na i conference call. A i, iran wa do, egbe na wa do, I just tire. Mummy Iyore ma vbe vberriọ ọkpa. Ọ ma vbe vberriọ ọkpa. Ẹsẹse ma nọ wẹ, mudia wẹ dọbo ne ọ kpe mẹ, ọ nọ wẹ abi ọ ma nọ wẹ? Mẹ vbe tama wẹ na, ọ nọ mwẹ na. Repeat ẹ. Ọ nọ mwẹ wẹ, ne ọ rre Sweden nọ wẹ dọbo ne ọ kpe nuẹn ne I gie ma, irẹn na wẹ obọ rhọkpa kpe nuẹn, u yọghọ, I ma du yọghọ, na wẹ for me o, I ma miẹn ọdẹ, ka vbe tuẹn vbe ya, iran ye rhọkpa. Ọ nọ mwẹ. So, uwẹ vbene u khae, quote by uwẹ Mummy Iyore ma, ọ ma ru ẹre ọkpa. Wẹ avbe emwa na ne u sue nẹ na, ọ siẹ ne u lua isolẹ, te emwi ne ẹrrẹ egbe yọ egbe. So, mi wẹ emwi hia ne uwẹ ta, kevbe ne uwẹ vbe ta vbe platform ẹ, ma 500, oghe ya gha khin. God bless you. Na ta vbe odọ ni, eni ẹdẹrọ. Eni ẹdẹrọ. That is, na ta vbe ọghe Big Man 500 ni. Ne ẹmwẹ te ya rhiẹnrhiẹn, e te ni khin, but okiekie rre, na do a, e come dey pain me for mind. Ọ ye Precious One of Spain do ya cover. Ọ kha, ọ di mẹ khian ta, emwi ne I tama mẹ, ọ ya insult mwẹ that day. Okay. Ọ ma, mẹ ne Faith, mẹ ne ọ ta nẹ, wa bẹghe vbene iran ne ọ ta, anybody ne ọ ne ọ ta, wa gbe sẹsẹsẹ ye egbe. So, Sister Queen, I think, Sister Queen, wa te guan ban, do anything, wa know. Mummy Faith, Mummy Faith, a tọ kpẹ. Ọmọ mi. Iwe, ya wa, I wa miẹn ọẹn, ọghe Big Man 500 ni ẹn. Eve ọ wa kẹ mwẹ yi. Ya zẹ ghẹ, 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 I da si ọmwa kpa egbe evba ni, a si ẹre ye evba ni rre. Emọ mi ni, I do a ta vbe emwa na na, ẹghe ọghe, ẹghe ri, because emwi ne ọ rrọọ orhiọn yẹn ta lẹ ne I ya nẹ. Eni wa ta ni, ọnii emwi ne ọ họn, eni gha tie. Ọghe emọ mi ne ọ ghe okpunu ghi na khin na, but just that emọ mi already forgive ẹ, na ghi ma ne ọ wi ma mu ye otọ. Mẹ vbe ẹwẹ vbọ nẹ sha, I ya wu egbe. Wẹ sẹ. Osaẹtin wẹ o, wa sẹ wa kpẹ. Osaẹtin wẹ mummy. Wa wẹ sẹ. Osaẹtin wẹ je. Osaẹtin wẹ mummy, Osaẹtin wẹ mummy. Vbene imẹ je, Mudia, mudia. Mudia ne mummy Katie guan. Hello, je guan. Osaẹtin wẹ mummy. Wa tọ kpẹ mummy. Osaẹtin wa o. Abẹmwẹ, de wẹ rhie ẹmwẹ ne ọ wa ta. Wẹ a miẹn emwi ne imẹ tama uwẹ rhie ladian nian. Mama. Wẹ, o, de ẹmwẹ rrọọ ne imẹ vbe tama uwẹ, u rhie ladian na, ẹmwẹ nọ wẹ na, wẹ a miẹn rhie ladian. Ẹ o, I ma. Emwi mẹ gha kha bu, ẹ o, de mẹ gha bu wẹ, o de mẹ gha bu wẹ. Na wẹ wa mu emwi Mummy Iyore gie uwẹ, wẹ miẹn ẹmwẹ ne uwẹ a ta yọ. Ẹ ni mẹ tama uwẹ. Ọ ma mu emwi Mummy Iyore, emwi ne Mummy Iyore ru ne uwẹ sẹ, ke na kere uwẹ ladian, na wẹ, ọ ma mu, ọ ma tie mu ẹdẹ, wẹ fi efo yan wa ni, ẹ ni mẹ tama uwẹ. De na ghi do sunu na. Ọ ya mẹ block wẹ. U rhie picture ma ladian, picture ma vbe ovbi mwẹ, ọ na saga ima, but I ma ye vbe kẹ. I ma kẹ. Eni gbera nẹ, ẹ mu ọmọ khama, ẹ na wẹ Mummy Iyore kie ẹre nẹ, ẹ i wẹ egbe ladian, ẹ ghi ladian, na wẹ kie, ọ vbe, ọ si ẹwẹ a, ẹ na wẹ zin egbe bẹvbe. Abi ẹre I gha tama wẹ, u bẹtẹ u ma zin egbe, u ma mwẹ patience. Ọ ghi Mummy Precious wẹ ta na nian, wẹ sẹ ọghe ẹmwata nọ abẹmwẹ. Ẹ oghe. U gha to ghe ye emwi ne u ta na, Mummy Iyore rhie picture ladian ba wẹ, unu gba na rhie picture ladian wẹ, emwi ne ọ do gha kie kẹ ẹre. Ọ ta na, ẹmwẹ TikTok na. Ọ gha rhie picture ni ka oni ladian, ọ si gba nọ rhie ladian, wẹ unu emwi ne ọ kie kẹ ẹre. Ọ wẹ irẹn, ọ zẹ vbe ọ kie TikTok na, ọ wẹ ọ fi eke gbe irẹn, ọ viẹ, ẹ i rhie guard irẹn. Adọma. Okay. A na ta na because a picture ni rhie ladian ba wẹ, unu gba nọ rhie ladian, si gba, because ọ wẹ emwi ye mẹ aro nọ sẹ mẹ na ta mu wẹ na. Emi ọnrẹn. Okay. Mummy Iyore, I forgive you. Unu ghi nọ ni ma vbene Mama Faith kha ẹre vbe aban. So, Yes, sir. But ẹdẹ ọvbehe, ọhọn ne ọ ma do fi ẹmwẹ ye uwẹ unu. Ọ ma do, vbene imẹ ye, a rhie emwa ne ọ tẹ mwẹ. Ọ mwẹ do tẹ Mummy Iyore mẹ, mẹ ya ghi zẹ yọ ya. Vbe ọ ghi gu zẹ ye, ẹ Mummy Iyore mẹ lele, no, emwi ne prayer ghẹ ru ne imẹ vbe life mẹ, ẹ i mẹ lele. Mẹ ladian, mẹ ma ye odukhunmwu na sunu gba nọ khin dẹ. But I know what I'm doing. Iye emwi ne I ru, ẹmwẹ Mummy Iyore, I ya fi, I ya gu ọmwa ku, I ya, mẹ ye ẹmwẹ Mummy Iyore ya gu ọmwa ku. Irẹn ghẹ ne I ke lele since 2016 ke lele, emwi rhọkpa ma he shake mwẹ, emwi rhọkpa ma he weghe mwẹ, emwi a ru mwẹ gbe, I like prayer. I tie ẹre wẹ Mummy Iyore rhie prayer mẹ, ọ wẹ like 3 days, I like 3 days, ẹdẹ ne iran vbe tie ẹre vbe 2 o'clock, I wẹ gu mwẹ na erhunmwu, gu mwẹ na erhunmwu. Irẹn emwi ne prayer ghẹ ru mwẹ sẹ, ọ sẹ I na ye ẹmwẹ gu ọmwa ku. Ọ sẹ I ye ẹmwẹ gu ọmwa ku. I value prayer na sẹ emwi ọkpa. I ya vbe miẹn ọmwa ne ọ rrọọ, I vbe mu iran, I mu iran tẹtẹtẹtẹ. But ọ ya ghe vbene u ya rre ẹre, ọ ghe nana nọ, I ye vbe block ẹre o. I ya ta ẹre o, ẹre o, ẹre o, ẹ i rhie a hama wẹ, abẹmwẹ, stop, stop, stop. But you never stop. You never stop. Huh? Ẹdẹ ne Faith ya tama mẹ ghi ban, but mẹ ma tama Mummy Iyore, I ma ta. I ma ta. La wo wo, Mummy Iyore ne ọ wa forgive wẹ, that's all. Na ọ gha forgive wẹ, na unu inọ ni mẹ ba ni ghe wẹ. So, but ẹdẹ ọvbehe, case of case it, no matter what, ẹnu ladian vbe live, u gualọ avbe eke nọ, avbe emwa ne ọ enemy ọghẹ, u gha rhie live video yan, u ya gu Mummy Iyore guan anyhow. No. Doctor. Ọni wa khọsẹ. Ọ ye de ma vbọ kakakakaka. 1 minute, Ije. Doctor, hello, Doctor Domo. U bẹghe abẹmwẹ vbe lafia. Ẹhẹn. Ọ wẹ Precious one nọ vbe Spain, ọ push irẹn ne irẹn do rre ovbi oghian mwẹ. Precious got time, no saga. Emwi na ya yi wa gbọnsẹ, emwi ya bun nẹ, na bẹghe ta. Just Precious wa tama emwi ya fẹ ya. Ya sẹ egbe mwẹ wa na rre igue. Precious tama ya. Igho ne na rre your account, Precious tama ya. So, wẹ wa forgive ne emwi ya gbera mu, ye ne emwi gbera ne mu, na forgive, abẹ nọ ye. Na bẹ rugbe. Irẹn ọse olighi, irẹn ọse olighi ya fẹ, ọse diẹn ọ tu mwẹ, ọse diẹn ọ tu mwẹ. Irẹn tama Faith, ọrọre nọ nian, Faith ọ record ya fẹ, madam, ma gha rre confess la vbe dọ. Ah, abẹ wọn si ẹre na ya fẹ, iran o ni ya gbalagbọn ya, ya gbalagbọn ya fẹ. Ọ rhie bẹrẹ, ọ wa pray for forgiveness, na forgive, ma ya fẹ forgive ẹ. Ọ do ya sin ẹ, ma ma kpa eva. Igho na rhie account, mẹ ni igho la ya. Ọ na wẹ mọ rhie igho na rhie account. Ọ ye wa forget, na forgive ẹ, mo na si kegbe. Na straight ya, wa si avbe abẹ wẹ nọ wẹ sẹ kha ne do rhie fua. Wa gue o. Ẹ o, ma wa vbe guan na, ẹ, ma di wẹ vbe ta, doctor. Emwi gbugbe nọ ta, wẹ ma bẹ mwẹ ta. Wẹ mẹ ma ghẹ, mẹ ma ghẹ. Wẹ si, Wẹ ne egbe sika be wẹ na de na be mwẹ ta. Ya sẹ gbe wa, especially wẹ wa rre igue. I do promise ye marriage, I do trust ye rre, ọna wa friend ọ siẹn, wa sẹ wẹ wa do mu yẹn la wẹ bo, wa do marry. Then wa ti gbọ, ti yẹn sẹ gade dọ da, ni ma de na be. Ọ wẹ mẹ promise ye marriage. No, ẹ wa nian. Abẹvẹ, mẹ promise wẹ marriage a? Wa isẹ wẹ bo ni, wa do marry. Wi wa biẹ na, wi ọdafọn nian. Jesus. Wa sa bẹrẹ ya. Abẹrẹ ọ si. Iye mi ni pata. Mummy, eni ma rrọọ, eni ma sunu, gia sẹ wẹ, ẹmwẹ gha ya tọn nẹ, ọ wa sunu, ọ ni vbe ni power ta na, ọ wa sunu epa bẹrẹ, I wa miẹn ya. Ẹ i ta. Ide mama, ide guan, iwe, ọ ni ma rrọọ, mummy. Iwe ẹmwẹ gha ya tọn nẹ vbe uhunmwu, emwi na zẹ emwi sọ na hẹ, enọ, eni ọkpa mwẹ rrọọ wa ẹwẹ, nothing, ẹmwẹ mwẹ wa ekhue, I mwẹ, I gbe i. Baba, ya nọ ghe Precious, ye, ọ ghe Precious ni ya nọ ẹ. Ya ka nọ ẹ, doctor. Ide, I nọ ni ya de, wẹ, I nọ ni ya de. Ya ka nọ, ọ khian te vbene ọghọ ni ya de, vbe a danmwẹ yọ. Ọ ghe Precious ni, ẹ. Vbene ọ ya de na khin. Irẹn ọ gele tie mwẹ, ọ gha tie mwẹ complain, Mummy Iyore ma mwẹ, ne ọ bun, ne ọ bun. Ah, ah. Vbe ma vbe ma mwẹ problem. Ma vbe ma mwẹ problem. Ọ vbe ta wẹ rhunmwuda wẹ irẹn ghi wẹ TikTok. Asọkpa ọ ma ghi a ru, wẹ rhọkpa ma emwi ne ọ sunu, mẹ ma mwẹ, ọ wẹ irẹn ghi ru, wẹ nọkpa nọkpa. Dan, ẹmwẹ ne I ta vba, ọ gele tama mwẹ, vbọzẹ na do ta na. A ti wa wẹ okay, na wa ya be, rhie abe ne imẹ ọkpa, because nọ eke ne ẹmwẹ ke de ẹrọ, gbe vbene I ta vba, mẹ na guan nẹ, mẹ ne imẹ a ta. Mẹ mudia khọ vbene ọ ghe ne ọ rre Paris epa, ọ ghe epa ne ọ rre Paris ne musician ma ne usun yọ, ọ na wẹ irẹn rhie okhuo vbe owa, wẹ nọkpa nọkpa. That emu mwẹ yi sika mi. Ọ tie mwẹ vbe owa wẹ ne I do sosẹ ne irẹn, a mwẹ ma sọe, ọ ya mu mwẹ gha khian, ọ ya mu mwẹ gha rhirhi music ami, uwa rhọkpa rẹn ra. But ọ ta khian wẹ, irẹn vbe iyobọ mẹ, ẹse ne that titi, I ma gua, I sama se, dan, ẹ i khin. Erriọ ya dee, I ma to ghe, okay, ọ ya mwẹ do ta na, ne I wa fan egbe ua, ne irẹn wẹ, I ghi mwẹ emwi rhọkpa na ghi mu o, vbe ekhọe mwẹ, ne ọ wa fo vbe na, so that ne I wa free. Ọ fo. La wa ta bẹbẹ gui o, ọta ni mẹ a nọ, wẹ ta vbe a na wẹ iye ima ghe Mummy Iyore emwi a na wẹ ẹghẹ ne ọ na rre village, wẹ a ma miẹn ikpia nọ, nọ ma lo, nọ ma gu ẹku, nọ ma wọ nọ na, wẹ ta vberriọ nian. Ẹ gui o. Ọni ẹrọ, ẹrọ ọni ẹrọ. I wẹ mẹ I ka ta ẹsin, ọ kpẹre ne avbe egbe na, I do wan evbare, okuo na, right from small pikin wa nọ. Te imẹ ghi baba egbe imẹ, imẹ ghi control egbe imẹ, imẹ ghi escape emwi ne ọ bun, because I ma rẹn vbe Osanobua ya na mudia mẹ. Emwi ne ọ rre evba is that, eh? Hello. Egbe vberriọ ni. Hello, Jane ọkpa. Ẹrọ, I ma ta, a gha ya ta ẹmwẹ khian nẹ, a na ye bring mẹ dan, a ya fọ ye mwẹ ọvbehe yọ. Na la o, na ẹwẹrẹ. Na la o wo. Ije nọkhua, ije nọkhua gu wẹ guan. Je guan. Hello. Ọ, ẹmwẹ ne u ta je guan. Ọhọn. Okay. Wa ya kọ, wa ya jọ ọmọ, sa ya tun wa hia. Ẹ ọ fi ma ya gbe, kọ je. Wa tọ kpẹ. Abẹrẹ. Guan je. Guan, ọ, ẹmwẹ ne u ta. Abẹrẹ ga e disgrace. Ije ze ba America nọ. A ma biọ. Ẹmwẹ ne ọ kpa gbe khian ta. Imẹ a believe wẹ, because ọ rhia wa, ọ rhia dẹ, a biẹ vbe ukhin. A wẹ vbene emọ ni jọ ne ya wu wẹ, ne ọ ya rhie wẹ, vbe ọtẹn vbe ọmọ, u na rhie emọ ni jọ, u na rhie ladian vbe, u na gha bọ mwẹ, na gha bọ mwẹ vbe, na gha bọ mwẹ vbe a biẹ mwẹ. Ọ ma dobọ tama wẹ wẹ emọ ni jọ rre na, wẹ ya gu ẹgbin na. U kha wẹ a wa, te iran mu wẹ gba. Te iran mu ẹ gba. A bẹn mwẹ. Uwu ma emwi ne u ru, u te do le Libya, do te Italy. Eh? Wẹ ma ye gba, u na wa soro, mummy Iyore na wa bọ wẹ, ne ọ wi ye obọ nuẹn. Do kpe wẹ khian ghi ta na, na khian believe. Iran believe wẹ, mẹ believe wẹ, because emwi ne u ta, ọ bun kpe a bẹn mwẹ. A bẹn mwẹ, ọ bun kpe. Wẹ wa free ẹguẹ, u free ẹguẹ yeye. Wẹ free ẹguẹ kaka, because a ma biọ, a ma biọ yeye. Ọmwa dan khin, ọmwa dan u khian bẹn mwẹ. Ọmwa dan u khian bẹn mwẹ. U na wa ye sorry rẹ, sorry rẹ ne ọ ru nuẹn. U na wa mianmian. Ọ too much gbe. Too much gbe ne a bẹn mwẹ. A ma biọ at all. Ẹ ye kọ ne wẹ khian ta ne wẹ khian believe, u khian believe. Mẹ believe wẹ ye, iran believe wẹ, mẹ believe wẹ, mummy Iyore khian wan egbe. Yọ khian ma wan egbe, ne wa rre otọ ne ọ wan egbe. A bẹn mwẹ, ẹ ye kọ ne wẹ khian ta. Mẹ a believe wẹ, ẹ rrọọ yeye. Ẹgbẹe ne wa tama ruẹn. Osa ẹtin wa hia. Osa ẹtin wa je nọkhua. Vbene ima vbe mummy Iyore ye na, epa bẹn mwẹ. Mummy Iyore ma mwẹ emwi ọkpa, igho ne ọ ya wẹ sẹ mẹ, ọ ne ọ ma vbe call egbe wẹ ne ọ miẹn emwi ọkpa ne ọ ru mẹ. Ọmwa ẹtin call mẹ wẹ, te ẹmwẹ ọkpa eba mummy Iyore ne imẹ ta. Ọ di mẹ, ọ gbe mẹ bi wẹ ne ọmwa ni gele ta ẹmwẹ ne imẹ ru ne imẹ, ọ i record, irẹn te a send ẹre gie mummy Iyore wẹ, mummy Iyore ghe ne ọmwa na wẹ ne I te ru. Ẹ ne uwẹ do ru ẹfo nẹ zanzan gberran gberran do ha wẹ ọmwa na wẹ ni, wẹ ọmọmọ khin ne iran push ya. Mummy Iyore a tọ kpẹre, wa ya tọ kpẹre, I ma guan fi ne ya la emwa na. But for me, sha bẹn mwẹ na, epa dọmọ, mẹ ma rẹn dẹ, this is the first time wa ya miẹn na. Mẹ ka rinmwian nẹ, but I ma rẹn o, vbene a ya ta ẹmwẹ na wẹ, I na vbe rinmwian nẹ. Today is the first day, but anyway, a na gele wẹ na ta ẹmwata. Ẹgbẹe vberriọ na, ẹ na i sikẹ gbe o. Ẹgbẹe vberriọ na i tirri vbe ẹvbo ọkpan with you. Ọ ke ne ọ wa rhurhi iran. Osanobua wa emwi dọmọ ne ọ help uwẹ vberriọ na. Uwa rhie platform ọghe enemy ọghẹ. Wẹ emwi ne ọ ma ru ke uwa ta le ya. A i te gba ọre na kẹ gbe. Iran promise iran, iran ma ghi ru ni, ọ yi do a confess na, ẹni ọ vbe, iran promise ẹ. Mummy Iyore te wa forgive wẹ, but ẹ ghi si wẹ for me o. Wa vberriọ na, wa wa emwi dan. Ọ ye na vbe ọtẹn ne kherhe, ọ ye na vbe ọtẹn, iran ye eva ye na vbe ọtẹn. But ne a re ghẹ nẹ a ma rre nẹ. Ọ kpẹ ne Mummy Iyore ya rhie ladian, YouTube nọ, YouTube Mummy Iyore na rhie ladian. Wẹ sẹ kakabọ. Sister, u ma rẹn dẹ. Ọ kpẹ ne imẹ ke lele Mummy Iyore 2017. Wẹ sẹ, ọ vbe nọ viọ na rre 7 months. Ẹ mẹ ya lele Mummy Iyore, ẹ na bẹghe na. Ovbi choir master, nẹ na ghi ovbi choir master wa rhie ẹmwẹ na ghe ọmọ before, nẹ na ghi rhie ẹmwẹ na ghe ọmọ. But I ya wa bẹ ma, but imẹ wa, ọsẹ ma wo hi sẹ vbe TikTok. Imẹ wa miẹn vberriọ na, you know. Uwa, udide guẹguan, wa tọ kpẹ sa, u hu ẹsẹ kakabọ, u ma miẹn ọmwẹ dẹ ọka ọmiọnmwẹ na, u ma rẹn ọsunu, a ru vberriọ. Vbene emwi ye, erriọ ye oke. Bẹghe, a rinmwian, a rinmwian, a i gha straight, a rinmwian. Iwu ma miẹn wẹ dẹ, a rinmwian. Iwu ma miẹn wẹ dẹ vbe video vberriọ na. But emwi ya fẹ ne u ta concerning Mummy Iyore, I danmwẹ yan from A to Z. But imẹ miẹn wẹ vbe video vberriọ na face to face, ẹ i re ẹka. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ne a lahọ ọkpa, ẹ i ma ye khin, ọnii ma miẹn rhọkpa, vbe mẹ ye, ẹ vbe na bata, even Mummy Iyore sẹ, yẹn vbe, ne mẹ te vbe ru, ni ẹ na ta vbọ na, you understand? Ma rẹn emwa ne ọ ghẹ, emwa ne ọ mudia, wẹ okay, let's mete or let's scatter. Ma ọnrẹn, like, person like me, for mete, ilẹ, na rria ẹre, ilẹ, wa la wowo, wa yabọ mwẹ, wa gui, ọ ma miẹn, wa lahọ, imẹ emwi ne ọ si ẹe, emwi ne ọ si ẹe. Mummy Iyore a kie wẹ, ẹ vbe mudia, Mummy Iyore a kie wẹ, but at least a ye rhie ẹghẹ nuẹn, ne a vbe ghẹ, te uwa ye vbe ya wẹ saga vbe ọvbe. Ọni mẹ vbe kha vbọ. Imẹ wa, mẹ ghi, imẹ a kue delete. Ya ma mi mẹ vbe live video ma vbe dẹ, vbọ kan mwẹ kan mwẹ, vbọ ghi, wẹ je ma, no, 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 no. Na vbe rhie ẹghẹ yọ bẹghe, na rhie 1 week yọ, da ma vbe miẹn uwẹ, uwẹ vbe ya saga, uwẹ rhie Mummy Iyore ma vbe mu ekọ o, uwẹ suẹn saga. Ghẹ, enọ khian, Mummy Iyore, let me just say the truth, eh? The spirit nọ ni ma ya de ni ọ ye rrọọ, trust am. I ma ru emwi dan, I ma ru emwi dan dẹ kele kele ya rẹn. Mummy Iyore a tọ kpẹẹ. Wa tọ kpẹẹ. Ọ na do a Mummy Iyore, ẹghẹ ne u na go yo gore ni ọ gha ta emwi, ọ na do a Mummy Iyore. Ẹ ri si nẹ, wa vbe iye na gha bẹghe, ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa. Wa la o. The mother of God, God of heart. Iye danmwehọ si. Iya yere ẹdẹ ne u rhie abẹ vbe ladian, imẹ ya, imẹ miẹn ọna ya ghe ẹdẹrriọ ne u rhie ladian. Ẹhẹn. Emwi ya fẹfẹ ya sẹ gba bẹrẹ. Efo na gha lo that time. But emwi ne ọ ghi da mwẹ vbọ. Ghẹ, ẹ gha lo. Ọ na kie egbe ẹre ne iran, ne iran lo. Because iran te wẹ ne iran lo ẹre da wẹ. Na miẹn wẹ ne iran ya mu egbe iran, iran ma wẹ de secret rrọọ, iran ya lo ẹre de secret rrọọ. Na ya si egbe ọmwa. Iran ma ghe egbe iran ya si. Ke ne ọ wẹ irẹn wẹ do dọ ọbo na ya kpe, ekhue mu iran ya fẹfẹ nẹ nian. Because irẹn wẹ orhiọn wẹ ye, iye ọmọ nọ, iye ọmọ. Iye ọmọ ne ọ gele gu ọmọ ya mu ne enikaro. Idia ni ye si ghe dẹn ne okpokpo emota ne ọ ka wẹ ki. Enikaro ne ọ rhie uwẹ ladian, ọ ma rhie ruẹ ladian wẹ, na ya rhia, na ya dọlọ yi, ọ dọlọ ẹvbo. Ke otọ a de ne u khin ni, ọ ru ye khin ye. Vbe ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ na, wẹ a ma rẹn sẹ, kẹkevbe a wan sẹ, ọ gha lọghọ ọtẹn mwẹ gha bẹ mwẹ. Irẹn wẹ vbene a die ẹvbo ebo ni, vbene a gha viọ igho ni gie irẹn vbe owa ni, wẹ a vbe sẹ ẹvbo ebo rhia khian vbe a viọ ẹre nẹ. Ọ ma rẹn wẹ erhan rhọkpọrhọkpa i rrọọ ọna na kọlọ igho vbe ẹvbo ebo. And ikhuo ima ni vbe tie egbe iran wẹ ivbi salt and water iran khin, because eni bu mwa na, ẹdẹdẹ ọre member iran khin, esọ iran khin, iran water. Because a wẹ na gele tie rre vbe ẹdẹ nẹ na wẹ, ah, egbe vbene a na sunu, Mummy Iyore wẹ mudia, iye ne ogie mudia, a vbe lele mwẹ. Ọ wẹ usun obọ tie, a tie, ibozẹgha ọ khian khuẹn niẹn. Ibozẹgha khian. Ina wa vbe la ọ. Ọmwa ne ọ sẹtin kha ekha, ọmwa ne ọ sẹtin kha ekha ne ọmwa vbe odieke. Ọnii ọmwa, ẹ na ta vbe odaro ye. Na la ọ. Egbe salt and water na, ema nọ yi unu ya ya wa. Na la ọ. Usun ima ni gun na ẹmwẹ. Uwẹ tọju unu rhie salt and water wa. Awọ, ẹ, ma unu ya ya wa. Wẹ salt and water ne u mu ladian, emwi agbọn ni khian, iran wọwọ winna ne iran. Vbe ọ ya winna, emwi agbọn ni khian, salt and water, ya mu the picture rre, sister na. Ọni rre salt and water. Ọwọ gha tọn nẹ vbe rre irẹn. Ọwẹ ne nọ ya ta miẹn. Ọwẹ ne ya fu lẹmwẹ ni kua ye. Mama, sister, ọwẹ salt and water na, idẹnẹ ni mu phone na gha rrie bedroom. Ne uwa hu unu mwẹ ne ọ rre evba. 500, u na confess. Sister, kota ye mwẹ na. Ọ vbe ya gbe ima de wẹ, ọmwa ọmwa gbe mwẹ, ne ọmwa ni ka bun gbe wẹ, ọlọgha ke settle. Ivbi ẹ ima ya khian, ọ ma fi da mwẹ gbe iye mwẹ ne u wẹ ne I ru wan, ivbi ẹ ima ya khian, mwẹ ne u ta bun gbe. Wa ya la, wa kherhe kherhe, wa la, kherhe kherhe, wa la. Wa ghẹ gha gbe ta yọ unu, wa la ọ. Because orhunmwu ọkpa ẹre ọ ne Osanobua ma rhie ẹmwẹ na nọ ta. A vbe ta kherhe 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 kherhe. Ẹ nọ, iye ne ogie, ẹmwẹ ọkpa ne a ye vbe tama ruẹ. Ekhọe ne ọ furre ne u mu rrie agbọn. Ekhọe ọghe orhue ni ne u mu rrie agbọn. Emwi ne u rhirhi ta ye, mẹ na ni dia, ovbi dia ni ye ẹse gie ni ye do a si wan ma vbe Belgium, I gu ẹre rrọọ. Ọ wẹ te ọ ghi dọbọ vbe ọkhọnmwẹ ọ ghi rrie owa, ọ ghe ọtẹn mwẹ ghẹ e brother a bẹ mwẹ na khin. Ẹmwẹ ọkpa ta mu mẹ wan gha sẹ ẹko ọ khin ru yi, because ima ni rre ẹvbo ebo na miẹn ikhuo, ma ne mọ katekate, ma ne ikhuo ni rrọọ na, ne ọ wa mwẹ ne ọba, wa hẹn gua mwẹ ne ọba abẹ mwẹ, ya tie abẹ mwẹ, ya do a ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke do a wẹ vbe Mummy Iyore a de wa ru ẹ. Ọnii wẹ rhie emwa na do wa biẹ sọ erhunmwu wẹ do na. Ni bun ye rrọọ ne ọ vẹ a ye vbe la egbe. Ẹ vbe na ba vbe ta vbe tie ni ka ya fẹfẹ ne ima tu tie. Ọnii ọkpa ẹkan ya wẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ọ vẹ mẹ kele ya gbe. Wa wẹ, ọsẹgbe o, e ọsẹgbe nẹ, ẹmwẹ na ma sẹgbe o, ọsẹgbe. Iye mwẹ ne iye mwẹ ghi dia mwẹ ne iye mwẹ ghe wa wa sẹgbe o. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe. Amẹ gbe ukpa fẹn, ghi ba gha gha. Iba gha gha. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, a sẹgbe o. Ghi dia mwẹ ghe ne iye mwẹ, ghi dia mwẹ ghe ne iye mwẹ, ọ wa sẹgbe nẹ. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, a sẹgbe. Gha gbe uwẹ ghi Iyore mwẹ, gha ghi mu uwẹ o. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Ukọ ne ọ zuọ, ukọ ne ọ zuọ, wẹ irẹn yan gbe. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Wa na gele mianmian, eke ne a na gbe iwa eghe evba nian na gbe. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o, ovbi a ma zẹ mwẹ ghe ne iye mwẹ, ye obọ wẹ ekhọe rre. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o, gha sẹgbe o. Iyare. Iyare, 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 iyare. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Ọmọ ẹni lọmọ wẹ ye ye. Ovbi a ma zẹ mwẹ ghe ne iye mwẹ. Usẹti wẹ. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Iyare. Ẹtu wẹ gha la ekhua o. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Ghi amẹ gha gbe iba, amẹ gbe ukpa fẹn ghi ba gha ghọghọ. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe, gha sẹgbe o. Ọ na mianmian gha gha vbe sẹgbe ọgie ọmwa vbe ẹdẹ vbe. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o, gha fi ekhọe. Deghẹ uwa gha vba evbo ta o. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe o, gha sẹgbe o. Iyare. Ọmwa ne ọ wu gha gha ghe ovbi uwa e. Ọ vbe mianmian gha ya. Iyare, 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 iyare. Ẹmwẹ gha ma sẹgbe, gha sẹgbe. Iyare, iyare. Iyare. Wẹ si ye lọ die. Ẹyin lọghe ma ye ye. Ẹmwẹ ne I ya gha gha. Ovbi ọmwa ẹmwẹ ne I ya yo. Dọmwa nọ ni na. Avbe sọghutu kpera, sọghutu kpera, egbe ọsogho. Egbe ọsogho, ẹ nọ. Kakabọ, vbọzẹ ne emwa ni bun na wẹ, iyo ni a je vbe wẹ rhunmwuda wẹ, a miẹn otọ kun. Nobody. Ọnọkpa nọ vbe na mẹ a la viẹn ebo ẹrọ. Ẹrọ. Ọnii emwi ne I khian tama ruẹ ye, wa vbe ta kherhe, u vbe dọlehọ o, u vbe mu orhiọn ke otọ, u ya ro emwi ya fẹfẹ, ne I ka o. Idia ne I ya si gie ẹdẹ ne okpokhuo emota ne ọ ka ruẹ ki. Kẹkẹ vbe iko ọyẹmwẹ ne I ye ẹwa ẹre ne ọ rrọọ na, iran khian rhie uku gbagba nuẹn, ne u ya sẹ eke ne u rrie. Afiangbosa gu ẹre rrọọ ye. Irọ ne ovbi a de sian si emwi ne I ho ne I họn, I họn ẹnẹ. Ne u la ghwoghwo ye. Wọn. Bọ na gbe ovbi ọmwa, a ya si ẹkẹ gbe. Usẹti wẹ mọ mi. Etẹn mwẹ ni ikpia, etẹn mwẹ ni ikpo. Afiangbosa gu wa ya rrọọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ. Iyare, iyare. Wẹ sẹ kọje nogie. Iyare. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ tọje. Wẹ sẹ je. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Wa ya wẹ sẹ. Ẹhẹn. Precious one of Spain, ọ ma PK call. Ẹghẹ ye rrọọ. Ẹhẹn. Ma rhọkpa ẹwu ma khuọnmwi. Mute call. Ma rhọkpa ẹwu ma khuọnmwi, ima miẹn egbe vbe odaro. Wẹ wẹ e life na, vbene imẹ ye, mẹ wa rere trust ọmwa. Emwa ni rere trust ọmwa, uwẹ ghe e a te iran ma. Emwa ni rere trust ọmwa, uwẹ wẹ iran miẹn buan nẹ, ẹ te a te iran ma o, iran miẹn buan nẹ vbe uwu agbọn. Ẹhẹn. Uwẹ ghe ọmwa ne ọ rere trust ọmwa, uwẹ ghe maybe ẹyẹn mẹ la o. Ẹyẹn a la o nẹ, ọ ke trust ọmwa, ọ ka monitor ẹre nẹ. Ọghe mwẹ ma rrọọ vberriọ. Abẹmwẹ, number one, Abẹmwẹ is a special child. Ẹ a ru ra vbe ya na. A ya special child. Abẹmwẹ special child nọ, ma Abẹmwẹ ya nọ talọ. And Abẹmwẹ gha ta ẹmwẹ na, wẹ te Abẹmwẹ gha vẹn ẹbọ yọ. Irẹn gha to ghe, Abẹmwẹ na mu ẹbọ gbe egbe ẹre. And which is very, avbe special child, erha iran mobọ to ghe. Erha vbe ghe nọkpa ne ọ rrọọ, ọbọ lọrriọ okororo ne ọ rrọọ, ọnii ne ọ rrọọ. A vbe gha gbe vbe odaro. U sẹtin to ghe jọ mwẹ egbe ne u go free. Ẹo. U vbe to ghe, u vbe a vẹn ẹbọ vbe yọ. Why? Just to please people and displease yourself. Why? Tomorrow, wa wu wa lele Iyore, wa ya lele mwẹ, de ne u lẹ ni vbe obọ mwẹ. Ah, wa ta ẹmwẹ, wa mu ẹbọ ye yọ. Ẹbọ na ya unu ọmwa tie na, ọ ka winna. And uwẹ ọ tobọ wẹ rẹn vbe ekhọe wẹ wẹ ẹmwẹ ne u ta na ghe oghe nọ. You just want to make people to hate the person. Ẹo. Ọ, emwi ni a wa sakaro Osanobua, Osanobua wegbe wa return ẹguẹ. Ọ wẹ, you are a liar. Abu ma ghe emwi ọkpa rrọọ na vbe agbọn na ni Jesu bẹghe. Ah, ne Osanobua bẹghe ẹrọ. La mute. U bẹghe emwi. Wa ta ẹmwẹ, wa tie ẹbọ yọ. Uwa ghe emwa, wa ghe tie ẹbọ yọ, emwa do ju uwa yi. Ẹo. Ọ mwẹ vbene Osanobua ya bless mwẹ, wa tobọ uwa wa rẹn. Abẹmwẹ, I ma rẹn emwi ne ọ sunu da Abẹmwẹ. I ma deghẹ ọ ye, cause ọkpẹ ne I ya miẹn Abẹmwẹ sẹ. Ne I ya miẹn Abẹmwẹ sẹ, ọ sẹ, if I'm not mistaken, ọ sẹ that kind 29 years, not 30 years. Ne I ya miẹn sẹ. So, mẹ iran ti ta na wẹ, that time, e character eso ma ye fi igho rriẹ, eni buan fi igho rriẹ nẹ na. You know, ọ fi igho rriẹ nẹ. Ẹghẹ ne iran Abẹmwẹ that time, Abẹmwẹ ma si Morocco, I ma miẹn siga vbe obọ, I ma miẹn ayọn vbe obọ one day. But ẹghẹ na, Abẹmwẹ ya fi igho rriẹ nẹ. Uwẹ wẹ life na rẹn, ọmwa ne ọ ghi koko tu ne ọ must wa mwẹ emwa ni gbọvo ẹre. Iran te wa ta wa miẹn ne gbọvo mwẹ vbe uwẹ, iran gbọvo. Erha iran wẹ, ọmwa sikẹ mwẹ, erha iran te ne iran do ẹdẹ secretary, but Abẹmwẹ na de ye iran obọ. Erha iran te ne iran ya jọ tota ne secretary ota. Ọnii na tama iran wẹ, emọ mi Iyore ye iran lula mwẹ. Ne ọ betray ma egbe ma eva. Erha iran te ne iran vbe do ẹdẹ doctor. Doctor wẹ la wowo mwẹ ne ọ be mọ mi Iyore tobọ wẹ ya tama ẹn. Especially ne ẹmwẹ ẹwẹn vbe udu ni, erha wa lighi ya khian. Wẹ ma na mu egbe ne uwẹ ya to oghe, ọ gha mu oghe eso rre, te uwẹ ta ne ẹmwẹ ẹwẹn vbe udu ni. Vbe ẹ te tama ivbi agbọn, wa vbe miẹn odẹ ma vbe rinmwian vbe odaro. Wa ya ma kẹ na hin, because ọ tie ẹbọ mẹ with, because that is, ọ tie ẹbọ mẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Wa khian gu ẹzọ ma van, owiẹ ota, u ta vbene ọ ya sunu. Ẹ kha wẹ because wẹ wa i to ghe emwa na hate mwẹ, emwa ne u na lose the case. Wa to ghe emwa ne u na lose the case. Do a winna vbe obọ emwa vbe, u sẹtin winna vbe egbe mwẹ. A i jọ ghe ya winna mwẹ vbe ẹzọ. Ọghọ nọ 10 years, wa ye rre do ta ẹmwata. I tama Abẹmwẹ, vbe iran ta wa Abẹmwẹ vẹn ẹbọ. I na Abẹmwẹ, Abẹmwẹ ma na ta ẹmwata ne ẹmwẹ oghọghọ. Erha vbe tama obọ lọ ne ọ vbe rre ẹdọ. Emwi ya ne u talọ na gha rẹn ẹmwata. I gha tie ọvbokhan wẹ one day wẹ ne ọ do gu mwẹ mu ọmọ. Wẹ ne Osanobua ne ẹ rhie ọmọ mẹ. Ẹo, agan ne u tie mwẹ re, owẹ ne okhuo a khuẹnrhiọn vbe uwu owa. Ẹbọ ma wẹ sẹ. U ma na vbe ta ẹmwata ma sọn, ta ẹmwata ma van ne u vbe miẹn oghọghọ. Mẹ na, ma vbe uwẹ na ye gba ẹre tae. Na wẹ ne ọvbokhan uwẹ ne ọ biẹ fo nẹ, ne ọ do gu imẹ mu ọmọ ye ẹko. Ah, owa wa furre. Emwi ne u rhie obọ yọ ọ furre. Ẹo! Ma wẹ ma gba ta ne ọvbokhan wẹ gu mwẹ mu ọmọ. Ọ kẹ wẹ kẹ Jesu nọ bu, ọ kẹ wẹ kẹ enikaro. Odaro agbọn rre. I gha vbe tie wẹ one day vbe phone wẹ, iran ye mwẹ ọmọ gbe mwẹ ọkan. Ọ kẹ Osanobua ọ nọ wẹ. A i jọ ghe ya winna mwẹ vbe ẹzọ. Ọkpẹ ni ke tama uwa, but wa lele mwẹ khian, wa ya ta, maybe vbene uwa na to ghe, wa ghe mẹ vbe to ghe. A i jọ ghe ya winna mwẹ vbe ẹzọ. Te emwi ne ọ sunu ni ma vbe owẹ. Te emwi ne I gele tama wẹ. Erhunmwu ni vbe na nuẹn, asọn vbe avan ya na. Odaro agbọn rre. Vbe ọ ghi rrọọ, wẹ, vbene imẹ ye na, emwi ne u tama mwẹ ta, I ma fian ba ẹre. Irẹn wa na erhunmwu dan yọ. Ọkpẹ na ya ma mwẹ wẹ, u gha gu ẹzọ ghe, ọmwa ni a ban nọ, a mu ẹbọ gbe uẹ, ọ must to sẹ wẹ egbe. Ọkpẹ ni ya rẹn. De te iran ma tama uwa, I don't know. Wẹ gha bẹ mwẹ. A bẹ mwẹ na mu ogun gbe gbe ẹre, irẹn gha to ghe, ọ na mu ogun gbe. Today, ẹtọ ghi ta na wo ghe nọ. Ẹtọ ghi ta na wo ghe nọ a. Ẹtọ ghi ta wo ghe nọ. Ne ẹmwẹ ẹwẹn vbe udu na. Ẹ te, a bẹ mwẹ vbe te emwi ne ọ sunu. 'Cause a bẹ mwẹ de aware. Uwẹ wa ni bu, wa ma rẹn mwẹ, wa rhunmwuda igbọvo. Oja bun gbe ne I ye. To become Iyore is not just one day. I work very hard. I know where this thing carry man. I work very hard. I suffer ye position na. A ta ẹmwata, emwi ne ọ sunu ne ima vbe owẹ, ẹre Maggi ba ẹre, ẹre iru ba ẹre. Emwi arrọọ ne I tama wẹ, secret emwi arrọọ u tae. Ọ gha ẹmwata ni wẹ yes, ẹmwata nọ. Okhuo bọbọ mwẹ, I ye gha jọ, a te mwẹ zọjọ. Vbe wa khian gudu a to ghe, wa vẹn ẹbọ. Wa to ghe, wa mu ẹbọ gbe gbuẹ. Wẹ ne second, mẹ ne ọdiọn vbe uwa eva. Wẹ ne second special child ne ọ rrọọ. Wa mu ẹbọ gbe gbuẹ, wa to ghe. Adọvbokhan wẹ a rre evba, ọ danmwehọ. Ọ da wa agbọn rrie. Ọ gha ẹmwata ta. Ọ da wẹ a ma, ye ke wẹ gha ma, ẹ ogho ta. Ọ ka wẹ ke Osanobua, ọ ka wẹ ke otọ ne u viọ owẹ yi. Vbene a bẹ mwẹ vbe ya ladian na vbe confess, erha uwẹ a vbe confess. And wẹ ghi miẹn imẹ, ọ gha bẹ mwẹ ẹdẹ ma, ọ rhie emwa. Ọ wẹ, wẹ ghi, maybe mẹ ghi vbe rre TikTok. U gu miẹn mwẹ. A yo ghe winna mwẹ vbe ẹzọ. U gha yo ghe winna mwẹ vbe ẹzọ, wẹ ghẹ mu Iyore one. Wẹ na yo ghe winna, ọkhọn ne u gha zẹn, ọkhọn ne u gha bọnọ tin vbe avan. U gha ti yo ghe winna mwẹ vbe ẹzọ. You know that I'm not serving a living God. Say the truth, the truth shall set you free. You can't please people just to make the whole world to hate me. Hate me for what? When you know say Osanobua ye the whole world. Ọ ivie ne ima ma kua, oghe ne unu ta ni, ọ ya feel ne ima ma kua. Yes. Then ọ viẹ ne ọ ma gun mwẹ. Ọ viẹ ne ọ ma gun mwẹ. A do a ta loghe. A ru vberriọ. Mẹ tie ọmwa wẹ lare do a saga ọmwa. Mẹ na tie wẹ, saga nọkpa. Wẹ mwẹ power na ya saga. You don't know how to do saga. Your saga na a special child. You don't know how to do saga. You no dey upgrade. You no get level. Mẹ ma tie emwa ni mwẹ level vbe saga ma gu wẹ nọ, wẹ ne ọ guan ye na mẹ wẹ, u mu ẹre rre gbe otọ. You are a special child, like abẹ mwẹ, ọkpa wa vbe abẹ mwẹ ke. Ọghe ne uwẹ ya vẹn bọ, wa to ghe, wa vẹn bọ. Your life will never be good for future. You may do it to others, you can't do it to me and go free. Yeah, you can never do it to me and go free. Emwi ni rẹn, I khian egbe yọ. I tama zẹ vbe oso, ne ọ rhirhi a ta ẹmwẹ ginna mwẹ, wa na erhunmwu gie ọmwa ni, wa rhie obọ yọ ẹre. Wẹ vbe ne u ta na gha ma, ẹre a wẹ a yọ ẹvbo ne u biẹ, ọ gha ye yan vbo. Ẹ o, ẹre a wẹ a sọnnọ ọmọ ne u biẹ. You can't lie against me and go free. Ikue. Ikue. Ufọsa bẹ mwẹ, wẹ ne a bẹ mwẹ ta ghe irẹn ho mwẹ. A bẹ mwẹ na gele ta ghe irẹn ho mwẹ. Mẹ ma bẹghe ne I ke da bẹ mwẹ one day. Ẹghẹ ne I ya bẹ mwẹ, I think I was not even up to 17 years or 18. I ya bẹ mwẹ, I ye kherhe. Erriọ a kpola bẹ mwẹ te. Wa na ho gha bẹ mwẹ, mwẹ secret mwẹ. The secret nọ mwẹ. Di I na mobọ wẹ anything ne ọ ma ma vbe rre Ẹdo. We are talking about 30 something years ago. A fi worriẹ. Oyi fi worriẹ. Igbiagia ban ashawo. Eh? A miẹn orhu ọkpa nẹ fi worriẹ. Ọ da yan rhie ukpa yan ye otọ. Ole Morocco mu Morocco fua. E kidnapper change. A miẹn orhu ọkpa nẹ sẹtin fi worriẹ. Ọghe ne a bẹ mwẹ ta ni wẹ iran ya gha ho mwẹ vbe ẹvbo, a bẹ mwẹ, ma bẹ ọta ba na wẹ te irẹn ba ta. Imẹ te nọ, wa bẹ mwẹ wẹ lele imẹ ya miẹn ni okpia vbe ẹvbo gha. Gberra tuẹn ni, ọtuẹn ma vbe ho mwẹ. A bẹ mwẹ, I ma tama wẹ wẹ ọtuẹn ma ho mwẹ 2 years ago, I na mu ẹn ba line. Wẹ ne ọ tama uwa na, ọtuẹn ma ho mwẹ. I ma vbe tama bẹ mwẹ, I ma vbe tama anybody. My late friend Edith, I ya tuẹ vbe niece, I na confess ma ẹn. I na wẹ Edith, ọ rre ẹrinmwi na. I na, would you believe wẹ Osasi ma, ọ ma ho mwẹ? Wẹ Iyore, ọ ma ho wẹ, na ọ ma ho mwẹ. Ọ wẹ vbe ọ si ẹe na wẹ, iran mwẹ emwi ne ọ si ẹe, but I ma ho ni guan. But then mẹ, a bẹ mwẹ yẹn, I na nọ kẹre, I na vbe ta emwi ne ọ si ẹe. A bẹ mwẹ surprise. De iran ya ne ọ ye mwẹ vbe ẹvbo gha vba. Ọtẹn ma ho mwẹ, de I na ya friend ovbi ẹvbo mwẹ, ọnii okpia ni ma rre vbe okiekie. Fo. I ma promise a bẹ mwẹ marriage. Imẹ wa rhie a bẹ mwẹ vbene ọ ọtẹn mwẹ. Imẹ ne promise a bẹ mwẹ. A bẹ mwẹ, mẹ promise wẹ marriage. Mẹ zẹ ọtiẹn uwẹ ọse. Wẹ ma di ma vbe lovbiẹ ke egbe, but lele. Ma wẹ gba ye owa. Ma rhie evba evba. Ma gba koko yi ku. De I vbe do wu wẹ mẹ I vbe marry. Mẹ la wẹ ẹbọ mẹ kpe ọtuẹn na vbe rre. So dẹghẹ ne imẹ ya promise wẹ. A bẹ mwẹ, wọn avbe special child na. A bẹ mwẹ vbene ọ rre special child ni ne ọ rre Germany. They are the same, ọ rre emwa ọdanmwehọ. Iran eva ọkpa, iran eva khin. Wẹ ne ọ si ẹre na wẹ ọkpa, iran eva khin. Iran vẹ ẹbọ yo ghe. I no dey like people like that. Iran eva, they are special child. Wa bẹghe unu ọnii na, ọ ye farafara. Unu ọghe ghi to khian ne ọ ya to ghe. Wa to ghe, wa vẹ ẹbọ rrie. Ah, you go too suffer. Baba gbe mwẹ wẹ gbe yin yẹn na. Because, why? Because ọ tie ẹbọ mẹ gbe na yọn. Ọ mu ẹbọ gbe gbe ẹre vbe ọ to ghe. Ne ima ya believe ẹre. Why una dey do that kind thing? Eh? So, iye uwa ma dẹ koko wa sẹ. Or, uwa rhie azẹn. I can never lie ne I vẹ ẹbọ. Never. Emwi ne ọ ẹmwata vẹ ẹbọ ye. Because irẹn wẹ ẹbọ, ọ la kha rre Osa gberra, ọ la kha rre eni wan asọn gberra, ọ la kha rre azẹn gberra, ọ la kha rre enikaro gberra. Ẹzọ ne u ma winna vbe avan, u winna vbe asọn. Ẹzọ ne u ma winna vbe avan, u winna vbe akharha Jesu. Ẹzọ ne u ma winna vbe avan, u winna vbe akharha enikaro. Una too mumu. U lose vbe na, eh? Ọ ma sẹ wẹ ya lose vbe odaro. A wa ta ẹmwata Osanobua. Those two special child. Wa gu vẹ ẹbọ. A bẹ mwẹ wẹ mẹ ma, irẹn rhie igho ne imẹ. Igho na, a bẹ mwẹ mwẹ igho a. Mẹ ma miẹn igho vbe obọ a bẹ mwẹ dẹ o. Irẹn mwẹ igho a. A bẹ mwẹ ma mwẹ erhunmwu ọghe obọ vbe Ẹdo, mẹ ma vbe a mwẹ. Irẹn ma vbe odẹ ọtiọnrẹn ne ọ rre ọkpẹn uwu ima vbe mu church evba. Ọ ya vbe odẹ iye vbe Ted vbe odọ. Mẹ rre odẹ Esther mwẹ vbe ye ọkpẹn ẹki ugbẹkun. Eke ne ọ na miẹn igho, a bẹ mwẹ ye job gberra ma vbe ye igue ọfo. Ọ ma ghẹ, I ghi gui, I rhie ẹwẹrre nẹ. Ọghe Precious ni. Ya nọ o, dọ gele tae, but I ma ho ne I ye guan. Ya nọ o, I ma ho ne I ye guan because ẹmwẹ ne I ho ne I ka obọ ta, I ho ne Precious ya rre emwa. I ke ta ẹmwẹ ne iran ta. Ne I na tama uwa gha ye iyeke obọ lele mwẹ khian, uwa wẹ te ima ta. A ye iyeke obọ lele mwẹ, wa hate mwẹ ukpa. Ọghe wa hate mwẹ, wa gu mwẹ giẹ, wa ya bẹ solo mwẹ vbe iyeke, ẹ sunu. Ẹ sunu vbe asọn, ẹ sunu vbe avan. Ẹ sunu. Ọvbokhan ne khuẹrhẹ ne ọ rre Torino, a gbe iwẹn. A bẹ mwẹ, uwu imẹ send ikebe ọvbokhan ne khuẹrhẹ guẹ. Vbe a na miẹn ikebe ọvbokhan ne khuẹrhẹ ne I ya send guẹ? Uwu imẹ na tama uwẹ wẹ, ikebe ne ọ ma ma. Maybe vbene I ya guan vbe live video nẹ, I vbe ya ta vbe YouTube. I na wẹ ikebe sisan, ikebe a gbe iwẹn ne ọ mu khian mwẹ. A bẹ mwẹ, ọ mwẹ ghẹ mẹ ya send ikebe ọvbokhan ne khuẹrhẹ guẹ. Ah, de emwi ne iran tama wẹ ne imẹ iran te ta vbe odaro ọvbokhan ne khuẹrhẹ, asua ghi yan ka tie ẹbọ mẹ. Ọvbokhan gha fi ọfie ne kherhe, okiekie a fi ọfie nọkhua. Ọ ma gbe ọvbokhan ne khuẹrhẹ khian, ne imẹ na do a ta ẹmwẹ ma wẹ vbe iyeke. Dẹghẹ, da wẹ ikebe ọghẹe ne imẹ send gu wẹ yi. Ọmwa ne uwa vbe Facebook ne imẹ na send ikebe, ikebe ọghẹn ne khuẹrhẹ guẹ. U na wa ta la badabidi. Ah, egbe a gele ọkhọ uwẹ, you know that I'm serving a dead God. De te egbe gele ọkhọ uwẹ abẹ mwẹ, because you say a lot of things. Ọmwa ọghẹn ne khuẹrhẹ ne imẹ ka gbe nẹ vbe imina. Vbene I wẹ ma wẹ u gha gbe ọmwa vbe imina, u vbe gbe ẹre odaro agbọn. Yes, anybody ne u gbe nẹ vbe imina, odaro agbọn ẹtin rhọkpa ghi rrọọ, ẹ muan. Vbe a wẹ ọvbokhan ne khuẹrhẹ ẹre, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbọghẹ. Ẹ i mẹ ọ gualọ gha rrie owa, irẹn ọ gualọ mwẹ iran dee. Wa do wẹ prayer. I mwẹ ọmwa rhọkpa, u gha kpa khian. Vbe ẹghẹ gu force wẹ, e prayer mwẹ gha rri nuẹn. Ẹ ta bẹghe ta bana wẹ, u mwẹ viẹn bedroom ne iran wẹ prayer. All of them, they are still doing my prayer. All of them. Iran na ro wẹ prayer point mwẹ na ghe miku nọ. Iran ma ghe ọ do khian wa do ghe. Evba ne iran na suẹn confuse vbe ẹrerre. Iran na suẹn confuse. A wẹ iran donate igho mẹ na ya be prayer line. E prayer line ma bọ ye Ẹdo ghi ma ru. E 40 mwẹ nua. I de ticket nẹ France. A lot of people de ticket nẹ. Ne ima ya rrie owa otọ rrọọ. Otọ ne ọ rre otọ Etawa. Ẹmwẹ, oghian ọba, oghian ọba, wa ladian, a gbua, u miẹn wẹ ya rre. Vbe iran tie ma na yi ghẹ, vbe iran tie ma na yi. Iran vbe pa ghi wẹ life, ọ wẹ Iyore ne ọ rrọọ ghi kẹ, Iyore ne ọ rrọọ a wa rre ta a wa gbọ ni wa. Vbe iran tie ma na yi ọre do, ọ je vbe ọ ka rre Germany, ọ ma ye ẹtin winna, ọ na kpa ya gualọ otọ ẹre ne ọ gha khian ẹmwẹ do. Wetin they call that useless man? Oh, vbe iran tie ma na o. Ẹghẹ ne epa na yo owa, iran vbe pa gba wẹ live video. Wetin they call that man? Ebo, ebo, ebo angwa. Ẹ o, ẹ o, that kind epa ya yo owa ke wan mẹ. Vbe iran tie ma na, ọ winna. Iran mu ẹn tota vbe asọkpa vbe uwu ẹguae. I ma emwi ne ọ ru iran, avbe chief na ne ọ tota ye otọ kẹkan. Aish, vbe a sẹ tie ma na o. Oh, de ne I ye ni ọghẹrre. Wetin they call this man? Ọ ka rre Germany. De te iran deport ẹre o. Ọ ma ti winna o. Ọ la lo egbe o. Ọ na rrie Ẹdo. Wetin they call this yeye man? Oh God. Iran vbe emwi ni da wa sunu, epa na rrie owa ghẹ. Ọ na tota ke epa vbe live video. Ọ wẹ epa, uwẹ wẹ wẹ nuẹn, uwẹ wẹ fo nẹ. Ọ ghi Iyore ne ọ rrọọ i vbe kẹ. Ẹghẹ ne iran mẹ ye epa wan mẹ. Curtis Ugbo. Oh, God bless you. E Curtis Ugbo. Ọ wẹ Iyore ne ọ rrọọ, e live video na ta, I ma ba ẹre. Ọ wẹ Iyore ne ọ rrọọ, ọ wẹ Iyore vbe kẹ, ọ wẹ Iyore a la Ẹdo, ọ wẹ te a fian Iyore o. Ọ ma te gbe mẹ vberriọ, vbe wẹ na wẹ Curtis Ugbo, ọ mwẹ area boys. Vbene Tony Kabaka vbe mwẹ area boys. Wẹ a ye yo a, ena ẹwẹ vbiẹ ẹvbo mwẹ. Emwi hia ne ima mu ye otọ, nothing. A wẹ iran zighe somebody, ghi ma wẹ somebody. Unu vbe ọ zighe somebody, ini gha zẹ vbe ighe somebody. Igho na zẹ vbe somebody. Ọ ma te sun, ọ ma se 300 euro, 300,000 na zẹ vbe ighe somebody. Ẹvbo ma he, a he da suẹn, mẹ no do sunu. Everything stop. Iran na wa ke igho lele mwẹ. Number one, ọ rrọọ, ighe somebody ne ọ rrọọ, ya rhie gilẹ nẹ. Then ighe prayer ne ọ rrọọ, e ya dẹlẹ avbe native, e ye ẹko ẹre. Then avbe need ukpọn, I vbe ya dẹlẹ vbọ. Okay? I lu ẹre nẹ. I si ahọn khama igọ. E pastor ne mwẹ ẹwẹn vbe udu. Odọ ọbo ne u yo, ma rẹn igho ne u zẹ. Vbe uwu prayer point mwẹ, ẹ 5 kilo ukpokuta ọ ladian vbe uwu wẹ. Inu igho rhie mẹ. Wẹ rhie 1 naira mẹ a. Epa, o, church ne uwa na ya zọ free. Wa ya nẹ pastor wẹ ne ọ do mu igho free ne uwa. Abi mẹ ya mu ẹkpẹti emwi ladian na, wa do rhie nene igho ne uwa rrie uwa. Ẹ mọ khẹke ne ọ rhie nene igho. Abi a fọ ne egbe mwẹ nọ. Ne imẹ do mu nene igho ne uwa. Because eni wẹ izobo gha so ye ẹkpẹti emwi ne ọ mu ladian. Avbe ẹbọ mwẹ ne iran viọ ladian. Ẹbọ ne ọ gbe iran gbe iran gbe igie ogun iran ya. Abi eni mwẹ iran so jọ, iran so eni uwa. So imẹ gha vbe rhie igho ne ọ ladian vbọ, Wa vbe do a jealousy mwẹ. Uwa din yi. Wa de ne uwa, so mwẹ ne rrie, wa mu mwẹ rrie palace. Wa rhie mu mwẹ rrie ẹguae ne uwa tama iran wẹ Iyore rhie igho. Wa fọ ma sẹ uwa obọ, wa wẹ vbe uwa te ya ru. Wa ni ke, wa eso rhie Bible vbe ọ ladian, ọ ma winna. Ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa ya ke foundation, ọ wẹ Iyore ọ do promote irẹn. Mẹ ọ do promote wẹ, but u jealousy mwẹ. U nọ ototọ mwẹ da wẹ ọbo ne ọ kpe mẹ. Mẹ gha promote wẹ, wẹ ma na serious, ẹ to a wẹ ima gie odẹ ọbo ma wẹ. You are not a business woman. Ọmwa ne ọ re business woman, imẹ rẹn. Ọ wẹ na wa rrọọ ke khian lele iko khian, a si igbo khian, ọ wẹ. At the end of the day, do ziẹn ke rọba ye uwe. So wẹ ne business woman ọ ru khakhakha, emẹ a do promote. De ya vivi member mwẹ nuẹn, u do a ju unu zan mwẹ vbe iyeke ma iran. Why I wan promote you? Ọ na rre conference call ni mu wẹ yi, to collect number ya vbe uwu WhatsApp. U ma ghe ọmwa ne ọ de intelligent hin. Ẹdẹrẹ iran viọ emwa jọ, na viọ Google people jọ. Emwa ni rẹn wẹ yes, wa mu ẹmwẹ mwẹ gie iran vbe iyeke iran block wẹ. I na viọ ye the WhatsApp group. This woman collect all the number. Mẹ wẹ na ivbi lele ọmwa. Wa mu mwẹ ye WhatsApp group. Ya wa finish nẹ, bye bye wa nọ. I no dey collect that number. Mẹ yẹn, ọ collect ẹre. Ọ do a call iran. Iyore ma, Iyore ma họn wẹ ba na, na wẹ wa ma sẹ, wa ya ma sẹ mwẹ nẹ. Wa titi sẹ mwẹ nẹ. Wa ya ni wẹ ubi Iyore. And wa ye wẹ prayer point mwẹ. Ọ vbe lọghe nọkpa ne ọ rrọọ. Ọ i gha wẹ prayer point mwẹ vbe owa, ọ rhie ẹdẹ agbọn ladian vbe iba ẹre. Mummy Iyore, gu mwẹ viọ followers mẹ vbe YouTube, ne ẹse iran na gbe iran. Mẹ ọ wẹ ne iran ya ke YouTube. I na wa ya follow iran, wa follow iran. E ya ya ke YouTube. Before you know, ọnii wẹ ẹdẹ agbọn yẹn ghi vbe lo. Yẹn ghẹ gha lo prayer point mẹ vbe owa nẹ, I na tie nẹ lare. Uwẹ gu lo prayer point mẹ vbe owa, wẹ i ladian vbe Facebook, uwẹ ne iran do a lo ẹdẹ agbọn. Before you know, oghian ọba. Iran na vbe do koko gbe. Today ukọ. Ọ wẹ irẹn gu oghian ọba mobọ gha mu ẹbọ gbe mwẹ, vbe irẹn ghi rre agbọn na, ọkpa. The other one ne ọ rrọọ, I ma vbe mwẹ emwi rhọkpa ni wẹ. Today ukọ, de te lady ni ye gue mwẹ, ọ improve nẹ. Iran na push ẹre ghẹ, ubi Iyore, I wẹ vbe ọ gu imẹ, obọ eveva ya balọ igho. Obọ eveva, whether good or bad, ẹdẹ ke do mu must to mi igho, e ministry mwẹ. Unless wẹ u mwẹ position u ye. Ne ọ wẹ wọn gbudugbudu ne ọ rrọọ, vbe a danmwehọ mwẹ, wa na wẹ imẹ wa ti fight mwẹ. Cause I ma gbẹn ebe na tie uwa. Na, I na vbe tama wẹ igho ne u khuan na ya wẹ emwi agbọn. Ẹmu ne okpia, ọ wẹ mwẹ fue. Wa vbe nọ ni ba ne ọ vbe talọ ẹzọ vbe. Ọ talọ evba ghẹ talọ. A i jo ghe ya winna mwẹ vbe ẹzọ. Wa ho ne u winna mwẹ vbe ẹzọ. Wa ho ne iran mina miẹn wẹ. Wa ho ne u na fiangbe ague, u ta ẹmwata. U ta ẹmwata, vbe a ru, ma rẹn ọmwa odẹ rẹ. Ọfo. A wẹ ma ta ẹmwata, de ẹmwata ne I ghẹ i ta. Osanobua ne ghẹ sa kpo vbe akhuẹ na, mẹ a do ya go. A wẹ ovbi mẹ ba mwẹ miẹn iran dọ. Okay, now, si ọdẹ ra he wẹ mọ nọ na. Ọ wẹ ẹo, wẹ ọ ghe church ẹgẹ yẹn guẹ. Nene church ẹgẹ ghi vbo na. Nene church ẹgẹ ghi vbo na. Ghẹ vbene u wu ye na vbe ẹdẹ nẹ na. Ghẹ vbene u wu ye. All of them, I gu iran ya plan. Ọ mwẹ ya, u na lele mwẹ, ya ghe wu mwẹ emwi rhọkpa ne u ru, I push wẹ ne u a ru emwi. Wa na bẹ mwẹ dẹ mẹ wẹ ne ọ wẹ vbene a si wan ẹn. Mẹ wẹ na bẹ mwẹ ya wẹ vbene a si wan ẹn. Ne ọ vbe wẹ wọn gbudugbudu, mẹ wẹ ne ọ vbe a khian emwi vbe Facebook. I na viọ customer, I na viọ ye obọ. A customer, ẹ miẹn, iran miẹn e posting, ọ rhie fake number rhie ne iran. Ọ ma rẹn a gha track ẹre, a bẹghe wẹ fake nọ. Iran ta lele rhọkpa. Mẹ ma rẹn wẹ iran na wẹ a mu iran ru mudia, ghe ta lu iran. A mẹ like ne iran lu emwa. Ọghọ ne u gha rọnmwẹ mwẹ, I must to wẹ ne u gha miẹn igho. Cause ọmwa ne ọ miẹn igho erha. Yes. Today ukọ, iran na pọ eyọ. Ghe record Iyore. Ghe record, uwẹ wẹ da, ọ da, forget. Ọ da. Erha ma ka ye, vbene ọ ye na, ne erriọ ye a. Erriọ ye a. Ewu ivọn ne ghi rre on board. Ẹwu na wiẹn fua nẹ, na vbe dare yọ. No new thing, nothing, nothing. De tọrọ advice mwẹ, ọ be too flat nẹ. Ẹ nọ na ye rrọọ with empty vessels. E record Iyore rre emwa. E record Iyore rre emwa. Ya viẹ ya ladian. Iran ya na gha kpobọ lele. U mwẹ record Iyore. Iran ma wẹ ẹ o. Iba e, a na sikẹ gbe uwu owa mẹ mwẹ tae. I mwẹ tae, ugbẹn so 2 weeks ẹ rre ishi mwẹ, ma mwẹ anything ne ima ta. Ẹ o. Every month, ọ rre 50, 50,000 ye prayer line. Ne uwa gele hẹn ghe ọ miẹn igho. Ọ ra gbẹn ma ba ẹre. Iwẹ ọmwa ne ọ to ghe, uwu ima ya, ọ khian lose case na. Ọmwa ne ọ ta ẹmwata, uwu ima ya, ọ rrie odukhunmwu. Ọ ya efe ye odukhunmwu, ọ ya utọmwẹ ye odukhunmwu. Ọ ya avbe okpọ ọmwa ya yan odukhunmwu, ne ọ ta ẹmwata vbe uwu ima ya fẹfẹfẹ. Agbọn ya. Iran ya ni rre ovbi ẹmwẹ vbe adesẹ ne ọ ghi ta ẹmwata vbe uwu ima, odukhunmwu ọ laghe, ẹ deghẹ iyeke, obọ okpia gba mwa ni, obọ okhuo gba mwa ni. Ne ọ ghi to ghe vbe uwu ima, ọ rrie otọ, ọ mu okiekie vbe uwu ẹbu ivbare, ọ mu okiekie vbe uwu ẹbu ivbare, ọ gha bọ owa, ọ khian ya gbe emianmwẹ. Ẹmwẹ vbe na ta ẹsẹ ne ọ ghi to ghe vbe uwu ima ya. Wa ya gbe isẹ yọ, ọbo gbe isẹ yọ do ghe mwẹ, ohẹn, gbe isẹ ye emwi nana. Wa ya gbe isẹ yọ. Iran rhie agbọn vbe arriavbe wẹ ne iran ta ẹmwata, ẹzẹ ẹmwata ọ ma sẹ. Because iran bẹghe avbe ikian ru wo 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 wo, iran na ya deba avbe ikian. At the end of the day, ukọ, iran ma dump iran ya. Iran i si iran ke egbe nẹ, vbene a si ọzuọ ke egbe, iran i ghe wẹ emwi rhọkpa rrọọ, ẹtin rrọọ iran wegbe sua iran fua. Iran i wẹ nẹ do mẹ, iran do a mu video, ya gua ka, ya gua ka emwi ne ọ tae. Uwu ma like Iyore, wẹ i na do a poke nose ye matter mwẹ. Wẹ i na werriegbe do a interfere ye matter mwẹ. For you to know wẹ te ọ dian. A gha ban wo bi, ọ te suppose na ban wa wa na ya lẹ. Vbene uwa ban Iyore, ọ te suppose ne uwa ban anything that concern me. Na lie. E a bẹmwẹ, ọ gha bẹmwẹ wa dee o. Mọ, I mu abẹmwẹ, wa bẹmwẹ ya to, ya vbe nọ rre emwi na na vbe do ya ni iyẹn mwẹ. Ọnii ma khian te kpe di rọ kọsọkọsọ, ọghọ ni vbe rough, I na ko rre ẹrọ, I na wẹ mwẹ problem, abẹmwẹ mwẹ problem. Ọ na wa muẹn ladian, ma na ko kpẹ vbe WhatsApp. Eke ne I na gha bẹmwẹ na, abẹmwẹ ọmwa danmwẹ nọ, no matter wetin. Ya forgive because special child nọ. Abẹmwẹ na, very bad person, arugha. Abẹmwẹ wẹ vbe a ru nana, mẹ ma wẹ emwi rhọkpa, because emwi ọ nọ do rre ovbi oghian mwẹ. Ọ ma te ta wẹ, wa la wowo. Abi ọ bi mwẹ, ewu ma nọ wa jẹ wan ya, ọ wa jẹ rere ọghẹ ya deceive mwẹ. Wa la wowo, iye nọkhua la o, e president la o, doctor ni ọtẹn mwẹ wa la o. Imẹ do egbe na lele mummy Iyore dẹ. Ẹ na ma vbe mummy, abẹmwẹ na claim me right. Ọzuọ na ne uwa ghe na, ọ na claim me right. Iran wa suẹn viẹ na ladian, na do a viẹ vbe uwu bed, I na bẹmwẹ wa wẹ emọ nọ na. Aish, abẹmwẹ a wa lose emwa ni viọ nẹ, ọnii wa ho vbọ. Mẹ wa ghe ya wa bẹmwẹ rre TikTok, ọ rhovbiẹ mwẹ, ọ rhovbiẹ mwẹ vbe odọ. Imẹ bẹghe orhuọn ọkpa ne ọ mẹ te emwa agan ne ọ ma biẹ dẹ, agan ne ọ ma biẹ ni, mẹ ghi gie ẹre da mwẹ. Ya wẹ ọ da mwẹ, I to ghe. Wẹ vbe gha bẹmwẹ na, bẹmwẹ na vbe do te ima agan ne ọ ma biẹ. De orhuọn ọkpa ne ọ mẹ te ima agan ne ọ ma biẹ vbe uwu iran ya, abi ọbọ lọrriọ okororo nọ. De ne ọ mẹ te, unless ne ọ mẹ biẹ. Ẹhẹn, vbene ne ẹmwẹ ẹwẹn vbe udu ye na, ọnii ya ẹtin tie emwa agan ne ọ ma biẹ. Because ọnii sẹf, rẹn mẹ vbe biẹ, ọ vbe zẹ, if not, ọnii a vbe tie ima agan ne ọ ma biẹ. So, e problem ni rrọọ. But ne ọ to ghe vbe uwu ima ya. Osanobua yọ ẹre wu sẹ, ọ yọ ẹre wu emianmwẹ, ọ yọ ẹre wu udemwẹ, ọ yọ ẹre wu eve. Ẹtin Jesu nọ bo, ẹtin Emota ne ọ ka wẹ ke ọba. Ne ọ ghi to ghe vbe uwu ẹbu ima na. Ne ọ ta ẹmwata. A gualọ ọmwa ne ọ i fe sẹ vbe ẹvbo, a rhie ẹre ladian. A gualọ ọmwa ne ọ i rẹn ẹmwẹ sẹ vbe ẹvbo, a rhie ẹre ladian. A gualọ ọmwa ne ọ i tọ sẹ vbe ẹvbo, a rhie ẹre ladian. A ye ukpọn ne ọ fua ẹre, ne ọ ta ẹmwata vbe uwu ima ya. Wa na erhunmwu ni vberriọ fo. I mwẹ emwi rhọkpa ne iran lele uwa ya ru. Because Osanobua bẹghe mwẹ wẹ khẹ si gha mwẹ da wa. I ma mwẹ khẹ dan. Ọbọ lọrriọ okororo. Ọmwa, emwi sunu mwẹ, emwi eso a sunu mwẹ na, irẹn guan ya ẹgbẹ. Anything can happen. U na lele ọmwa khian, sometimes ọ vbe sa kpo. Yes, ọ vbe sa kpo. Ọse vbe ọse ne gui, ẹ wẹ wẹ, ọ ma he dejọ. A gha gui nẹ ni, a control unu. A wa yo oghe, a do a to oghe, to oghe. Ẹ o, oghe na nọ ta na, ẹrriọ kẹkẹ nọ ye. Do mwẹ respect, ẹrriọ uwẹ bu mwẹ. If you are an arrogant, agbe, you don't come to this place. Ẹgbẹ mẹ wọ wa ya na, wẹ, abẹ mẹ wa vẹn bọ rrie, erriọ bọlọ vbe vẹn bọ vbe rrie. Erriọ vbe vẹn bọ vbe rrie. Unu ẹn ghi tu nọ ya vẹn bọ. Ọvbokhan ka tama mwẹ ghe ọ to oghe, mẹ na wẹ ne iran na gui nọ. But erhunmwu na guẹ. Odaro agbọn rrie. Woman kpa tama mwẹ wẹ irẹn mina miẹn, mẹ ma mina miẹn, ya mina miẹn vbe tae. Owa ọghẹ, ẹ khian sẹ. Kẹkẹ erha, a de erha ni wu nẹ vbe ọkpọnkpo. Maybe the person nọ mina miẹn ọ gha rre evba. Nọ bọlọ rrie okororo na. De the person rre emwa na na, I wẹ ne ọ tie ne u danmwehọ, a wẹ imina nọ mina kan wẹ. Wẹ mẹ irẹn, wẹ ma na rre ọkpọnkpo. Ọ wa oko ne kherhe erha na wẹ giẹgiẹ ya rinmwian. Oghe ne u ta na, ọ de gbe ẹvbo odaro. Wẹ a vẹn, wẹ a to oghe, wẹ a vẹn bọ. Ah, a vbe gbe vbọ. Ne ọ yan ẹn na, ọ ma yan khuẹ.